Wel, croeso I diwrnod 2 o tournament 7 bob ochr yr Urdd. Chi'n ymuno â ni gyda'r gêm eisoes wedi dechrau ar cae 2. Brod yn Efwr yn erbyn Penwyddig. Penwyddig ar y bêl nawr yn ei hanner ei hun. Penwyddig yn dod ymlaen am y tro cyntaf yn y gêm yma. Yn meiddi 1 yn meiddi 2. Dadlwythiad yng nghanol y cae. Ond gwaith gwych gan Brod yn Efwr i droi'r bêl yng nghanol cae. A nawr maen nhw'n cael cyfle cyntaf i ddod ymlaen a maen nhw mewn yn y 2 ar 20. A cais cyntaf y gêm yn mynd i Brod yn Efwr yn hwn. Wel, ni'n gwybod bod 7 bob ochr yn gallu newid yn gyflym iawn. A Brod yn Efwr yn dangos hynny gyda gwaith gwych yng nghanol cae. Ac yna mynd yr holl ffordd i sgorio am gais cyntaf y gêm hon. Ia, gwaith gwych ar yr asgell fyna yn torri mewn ac yn sgorio a tirio o dan y pist yn gynnar yn y gêm hon. Digon o gystadlu i ddod yma yng Nghaerdydd heddi, a dyma'r gêm gyntaf o'r ffrydio fydd yn digwydd trwy'r diwrnod. A Brod yn Efwr wedi trosi'r cais yn fyna, a felly 7 pwynt i ddim yw hi yn y gêm ar cae 2. Penwyddig yn edrych nawr i ddod y ffordd arall, a gwaith cyflym unwaith eto ar yr asgell gan Penwyddig y tro yma. Bach o esgylistod yng nghanol cae, a scrum fydd hi nawr i Brod yn Efwr. Y bêl mas i Brod yn Efwr nawr. Cyfle i'r olwyr i wneud rhywbeth, a unwaith eto mae Brod yn Efwr trwyddo i sgorio a tirio o dan y pist. Olwyr Brod yn Efwr yn dangos i doniau'n gynnar yn y gêm yma. Ddim yn llwyddiannus gyda'r trosiad y tro yma, felly Brod yn Efwr 12, Penwyddig dim yw hi. Wrth i ni gael cip olwg unwaith eto ar y gwaith gwych yng nghanol cae gan Brod yn Efwr. A fel wedes i, ail gais yn yr hanner cyntaf i Brod yn Efwr. A fi'n credu byddwn ni'n erbyn digon o waith gyda'r olwyr trwy'r dydd heddi. Mae'r haul wedi dod mas yn wahanol efallai i ddoi. Penwyddig yn cymryd y bêl yn dda yn eu hanner nhw wrth i nhw edrych i ymateb i'r ceisiau cynnar gan Brod yn Efwr. Y bêl yn mynd i'r asgellwr, dadlwythiad gwych i'r tu fewn. Ond yn colli'r bêl unwaith eto ac gyfle i Brod yn Efwr a sgorio'r y cais diwetha unwaith eto yn tirio o dan y pist. Wel, olwyr Brod yn Efwr yn dangos i cyflymder nhw hyd yn hyn yn y gêm yma. A maen nhw'n dechrau rhedeg i ffwrdd gyda hi yn yr hanner gyntaf. A'r trosiad yn ei llwyddiannus y tro yma. Wrth i ni weld unwaith eto ochr gamu gwych a dangos y cyflymder yna i sgorio o dan y pist.
Felly Dynefwr yn ail ddechrau'r gêm a yn edrych i gasglu'r bêl. Bach o gamgymeriad am y Bro Dynefwr o fewn 5 metr i'r llinell nawr. Dim tacl medd y referee. A chais arall i Bro Dynefwr yn syth o'r ail ddechrau. A ni wedi gweld y cyflymder yn tro yma. I ni'n gweld y pŵer gan Bro Dynefwr i groesi'r llinell wen am gais arall. Felly hanner amser fan hyn ar cae 2. Ar sgôr Bro Dynefwr 24, Ysgol Penweddig 0. Felly, yr ail hanner ar fi'n dechrau yn fan hyn ar cae 2. Penweddig yn erbyn Bro Dynefwr. Bro Dynefwr nath stormio'r hanner gynta. Bro Dynefwr 24, Penweddig 0 yw hi wrth i ni ail ddechrau i'r ail hanner. Cyfle i Penweddig i stretcho'r coesau a chwilio am le ar yr asgell a bron yn symud heibio'r dacl, ond cyfle i roi'r bêl yn llydan nawr, y tro cyntaf yn y gêm. Ond unwaith eto camgymeriad yn canol cae yn rhoi cyfle i Bro Dynefwr i ddod yn ei blaenau unwaith yn rhagor a rhif 4 sgorio un o'r ceisiau yn dadlwytho yn gret i'r asgell a mae meiddi un o'n yn cael ei llorio tu allan i'r ddwy erigen. A nawr nôl tu fewn a unwaith eto a cyfle yn fan hyn i Bro Dynefwr a unwaith yn rhagor. Y pŵer yn dangos a Bro Dynefwr yn tirio o dan y pist. A'r trosiad yn un llwyddiannus i Bro Dynefwr yn ymestyn y sgôr. Wrth i ni gael cipol ag unwaith yn rhagor ar y pŵer. Yn eistedd yr amddiffynwr i'r llawr. Am gais arall i Bro Dynefwr. Wel hyd yn hyn Bro Dynefwr yn dangos i cyflymder nhw yn llydan, ond hefyd i pŵer nhw yng nghanol cae. A Bro Dynefwr 31, Penweddig 0 yw hi. Bro Dynefwr yn mynd am y gic ac yn dwyn y bêl y tu allan i'r ail erigen. Ac y penderfynu mynd yn gyflym. Yn lledaenu dadlwythiad gwych unwaith yn rhagor. Cyfle i fynd yn llydan os ydyn nhw'n gallu.
ac yn cyrraedd yr asgell, ond yn cael ei llorio tu allan i'r 5 medr, ond unwaith eto pŵer Brod yn Efwr yn rhoi cyfle i nhw i dirio am sgôr arall. Trosiad llwyddiannus arall i Brod yn Efwr. Dadlwytho gret. Llunellau o gymorth gwych a wedyn yn tirio o dan y pist fel pob cais arall hyd yn hyn. Dyn Efwr unwaith yn rhagor i ail ddechrau'r gêm. Mae'n camgymeriad gan Brod yn Efwr a chyfle am gic rydd nawr i Benweddig yng nghanol cae. Benweddig yn edrych i ymateb yn fan hyn, gyda Brod yn Efwr yn dangos ei doniau hyd yn hyn yn y gêm. Ond metrau'n cael ei wneud gan Benweddig yn fan hyn. A nawr yn mynd yn llydan ond yn cael ei tirio. Ond yn hanner Dyn Efwr, a nawr cyfle i fynd. Ond mae'n cael ei thaclo i'r ystlys am ddiffyn da gan Brod yn Efwr yn y diwedd. Llinell cynta'r gêm, credwch chi neu beidio. Yn hanner Brod yn Efwr yw hi. A fydd yr olwyr bygythiol na ni wedi gweld hyd yn hyn yn y gêm yn edrych am gyfle arall i fynd o un ochr y cae i'r llall. A symudiad clyfar ar y dechrau a Brod yn Efwr yn ei blaenau. Cymorth y tu allan, mae'n ffeindio cymorth. Yn pasio i'r ystlys, yn camu heibio un, dadlwytho gret gan Brod yn Efwr. A maen nhw yn tirio am gais arall yn y gêm. Brod yn Efwr unwaith yn rhagor yn dangos ei doniau, dadlwytho gwych yng nghanol cae. A chais ar ddiwedd hi i Brod yn Efwr, gyda'r trosiad i ddod. Wel, cyfle i weld y cais neu unwaith eto. Diwedd y cais yw hwn. Ochr gamu gwych a phŵer unwaith yn rhagor ar ôl symudiad gwych gan olwyr Brod yn Efwr o un pen y cae i'r llall. A Brod yn Efwr yn edrych yn dda iawn yn ei gêm gyntaf nhw ar Diwrnod 2. Brod yn Efwr yn un ail dechrau ni unwaith yn rhagor. Benweddig yn stretcho'r coesau ac yn edrych am wagle a chicos bydden nhw hefyd. Cyfle falle i Benweddig i edrych am symudiad. I cadw'n dyn ma nhw. Y dyfarnwr yn gweud bod wedi mynd nôl, felly cyfle i Benweddig, ond camgymeriad yng nghanol cae a scrum fydd hi i Brod yn Efwr. Mae Brod yn Efwr wedi edrych yn fygythiol yn y gêm yma. Fydd hi'n diddorol i weld siwt maen nhw'n chwarae yng ngweddill y gêmau heddi. Ond cyfle arall i nhw i ddod yn ei blaenau nawr. A ochr gamu a dadlwytho unwaith eto. Rhywbeth ni wedi gweld trwy gydol y gêm yma, ond yn cael ei llorio tro yma. Ond tu fewn i ddwy ar ugain Benweddig. Ochr gamu a dadlwytho gwych unwaith yn rhagor. A dadlwytho unwaith yn rhagor, ond ddim yn gallu cydio yn y bêl ola yna.
A mae'r cyfle di mynd, ond chwarae gwych gan Brodyn Efo'r unwaith eto. Felly Penweddig yn ennill y bêl yn ei ddwy aricau nhw, ond camgymeriad arall. A'r camgymeriad yna yn dod â'r gêm i ben. Brodyn Efo'r yn edrych yn fygythiol yn y gêm yma. A'r sgôr terfynol, ysgol Brodyn Efo'r 45, ysgol Penweddig dim. Helo a chroeso i'r gêm gyntaf ar K1 heddiw rhwng Llantwyn Meidio a Ochr. Ffwrdd ni ar y bêl. Mae di mynd i'r 9. Mae o dawr yr allella di dan lwython dda. Bêl allan mae Ochr symud y bêl yn dda yn gynnar yn y gêm.
Tackle dda fan'na. Gan Tyler. Allan i 19, Leon. The schoolmister. Mae o di dacl o'n da. Amddiffyn dda. Gan Llantwr Major. Mae Bale di symud. Allan i 13, Max Lewis. Mae o di golli fo. Mae Llantwr Major ar y Bale am y tro cyntaf yn y gêm. Dan nhw Siôn si symud y Bale i canol y gau. Mae allan i 6, Tyler Lee. Ond mae Bale di mynd ymlaen. Da, Ochr Bale i nôl. Cyfle i Ochr a mosod fan hyn. Scrum dda gan Llantwr Major ddo. A maen nhw di ennill y Bale i nôl. A Rifin. Keenan Faulkner. Mae Bale allan i Harry Fisher. Mae'n edrych i curoedd un. Mae wedi. Mae'n llwyddo cael y Bale i 10. Barney Hilberg. Mae tackle dda fan'na gan Max Lewis a mae Ochr da'r Bale i nôl eto. Amddiffyn da gan y ddwy yn ganol yn y gêm. Mae hynny wedi cario'n dda gan Sam Tidman. Ochr di llwyddo cyrraedd hanner Llantwr Major y cae. A mae hynny'n dda gan Jeremy Young fan'na. O, maen nhw'n cario. O, maen nhw'n trwyddo. O, tackle wych fan'na. O, fan edrych fel bod Ochr mynd i fod trwyddo. Maen nhw wedi gael ei dacl yn dda gan Llantwr Major. Maen nhw wedi llwyddo cael y Bale i nôl. Kick lawr cae. Kick them in re-4 fan'na. Dan ni siarad am llinell gyntaf y gêm. Nath i gweld Ochr yn ymarfer nhw cyn y gêm. O'n i weld os mae'r ymarfer di talu fan hyn. O, mae Llantwr Major di dwyno ddo. Maen nhw'n ymosod. O, pas dda fan'na. A ffwrdd fan i Malch. Mae Llantwr Major offload gwych fan'na. Cais gyntaf y gêm i Eli Hickman. Dadlwytho gwych fan'na gan Llantwr Major. A maen nhw di sgori cais cyntaf y gêm. Ond i edrych o eto. Dadlwytho gwych gan Tyler Lee. A Eli Hickman. Ar y diwedd o. Sgori cais cyntaf y gêm. A'n lwcus daw trosiad o ma Llantwr Major ar y flaen. Felly gweld y gwynt yn y cefndir fan'na. Dyn nhw bach yn wyntog efo. Ddim o wyntog a fi ddwy. Mae Bale yn llaw
Jeremy Young. Mae Llandre Major di ennill o'n ôl am diffyn dda gan y ddau tîm hyd yn hyn. Mae Danny siawnt i'r scrum. Nath ni weld yn y scrum gyntaf bod Llandre Major yn gryf yn rhan yma'r gêm. Mae wedi llwyddo cael y bel allan i rhif 10 Barney Hilberg. A mae hwnna rediad gwych gan Cystadleuaeth eto, a mae wedi llwyddo i dadlwytho fo. A mae Llandre Major wedi ceisio dadlwytho fe eto, ond awn ni nôl am y trosiad. Mae bel wedi cael ei dwylo Harry Fisher fan'na. Nawr mae allan i rhif 10 Barney Hilberg, Bailey Hilberg. A mae o dan y pist. A mae Llandre Major wedi dyblu i sgôr. Cais i Bailey Hilberg fan'na. Mae trosiad yn dda. A am hanner amser mae Llandre Major lan i 12. Troi'r bwlch fan'na gan Bailey Hilberg. Ac o dan y bist. Wel, i ffurf ni ar o ail hanner. Llandre Major yn derbyn y bel. Mae Bailey Hilberg yn edrych i adio at ei sgôr gynta. Ond nawr mae da Ochr cyfle i ymosod. Allan i rhif 3. Ond mae di colli y bel, Tyler Lee. Mae di mor dda yn y gêm hyd yn hyn. Mae di llwyddo i dadlwytho hefyd. Mae Keenan Faulkner. A nawr mae Bailey Hilberg ar y bel eto, ond mae'n tackle dda arno fo. I rapio fyny fan'na. Mae bel di mynd ymlaen. A dau olchfa scrum. Gêm o ansawdd da hyd yn hyn. Noi tîm yn edrych i dadlwytho, edrych i symud y bel yn gyflym. Allan i Jeremy Young. Mae o di dadlwytho'n da ar y llawr. Allan i 18 Harry Morris. Mae'n edrych i mynd ar y tu allan. O, tackle dda arno fo ddo. O, mae di dadlwytho'n wych. Mae olchfa tuag at y llinell. Bach yn byr fan'na. Dyma nhw wedi stopio'r gêm. Dyma scrum i olchfa.
cyfle i nhw adio sgôr gyntaf y gêm. Mewn, a mae Llantri Beidio di rhoi siaf ymlaen a mae'n hacio i lawr y ca gan Bailey Hilberg sydd wedi cwrso a di taclo'n wych. Bach o bêl-droi fan hyn. Och, mor gryf fan'na gan Llantri Beidio. Nawr mae cyfle i nhw symud y bêl. Mae nhw heb, a mae bêl i mewn i'w dwylo Harry Morris, a mae o dan y pist. Mae da fo yr amser i gyd yn y fyd i dodge lawr, a mae Ochr o'r diwedd di sgori pwyntio gyntaf gêm. Cyfle i Adam Bradley, adio mwy i'w sgôr. Mae wedi. Mae Ochr o fewn 5. Gyflym ymlaen i fe fan'na. Oedd Harry Morris. A mae'r gwibiwr mewn i'r cais haws awch dydd hydnyn. Bailey Hilberg allan i yr asgell. Llantri Beidio yn symud y bêl yn dda fan hyn. Cyfe lawr yr asgell le i nhw. Mae dadlwythiad da i Rufin Keenan Faulkner. Llantri Beidio dal gyda'r bêl. A nawr mae'r cyfle i Bailey Hilberg. Mae jyst yn gallu cerdded mewn a bach o steil. Gwych gan Bailey Hilberg. A swan dive dros y llinell. Awn ni edrych arno fe eto fan hyn. Dawnsio dros y lein. 10 pwynt i Bailey Hilberg. A mae Llantri Beidio lan i 19. Mae Diwrnod ddim yn hapus da'r cic fan'na. A da'r Ochr cic rydd. Mae'n rhaid i fynd full run i Ochr. Mae Tyler Lee di dwy'n y bêl i fewn. A pob look dal Tyler Lee. Wel, oedd Sam Tidman di roi digon o gais fan'na i ceisio. Ond mae Llantri Beidio di sgori eto trwy rhif 9 Eli Hickman. A mae o di adio dwy mwy. Gwych gan Sam Tidman i rhwystro Tyler Lee, ond dadlwythiad da gan yr 6. A mae Eli Hickman di just 7 mwy i sgôr Llantri Beidio. Mae'r cic na heb di cyrraedd y 10. Dawch y bêl i nôl. Mewn i'r gwall mawr. Leon Disgwmi still. Mae wedi cael y bêl allan i rhif 12 Jeremy Young. Mae wedi cael y bêl i Adam Bradley sydd wedi taclo'n dda gan y ddyn na Tyler Lee.
brwydro fel yna, mae Ochr. Mae hynny wedi mynd ymlaen. A na ni, na diwedd y gêm. A mae Diwrnod di ennill hon o 26 pwynt i 7. A mae nhw sy'n buddigol ar cael 1 yn y gêm cyntaf a'r cael 1. Nhw wedi hapus da'i dechreuad nhw y dydd. O'n i weld nhw yn hwyrach yn y dydd ar cael 1 yn y ffeinal. O'n i weld, ond na ni. Sgôr, diwedd y gêm. Ysgol Diwrnod 26, Ysgol Ochr 7. Ar gyfer yr ail gêm ar gau 1 rhwng Tredegar a Plas Mawr. Plas Mawr yn gwisgo marwn ag Tredegar yn y neifi a glas. Mae Tredegar ar garlam y fama ar ddechrau'r gêm. Dal i wythio ymlaen y fama. Maen nhw'n symud y bel allan, ochr gamu gwych y fanna gan Tredegar. Maen nhw'n mynd ochr arall. Mae'r bel ar yr asgell. Maen nhw'n agosau at y linell gais yma.
Tacl gwych fan'na gan Plas Mawr. Ac mae'r dyfarnwr yn deud bod Tredegar wedi taflu'r bêl ymlaen. Plas Mawr yn paratoi i roed y bêl yn y scrum y fama, y maswr Math Jones. Byddwn nhw'n gobeithio dechrau'r gêm yn gryf fama. Plas Mawr yn cymryd i amser a wedyn camu ymlaen. Gwaith gwych o fan'na. Ond mae'r bêl wedi mynd ymlaen. Scrum arall i fama. Ac tro hyn, Tredegar fydd yn rhoid y bêl o fewn. Dechrau eitha ceigi'r gêm yma. Ddau dîm yn ceisio ffeindio traed yn gêm yma. Ac o'n i weld pwy fydd yn cael cais cyntaf o'r bora. Maen nhw'n lledu'r bêl y fama. A wedyn mae Plas Mawr di cipio'r bêl yn ôl. Gwaith gwych o fan'na. Mae'n cael ei dynnu lawr. Pasio gwych o fama. A dwi'n meddwl bod y bêl wedi mynd ymlaen unwaith eto. Mae'r gêm yma'n eitha stop-start ar hyn o bryd. Ddau dîm yn ceisio ffeindio traed fel dwi'n newydd ddeud o fan'na. Neb wedi rili cael neb ar y droed flaen ar hyn o bryd. Scrum arall. Plas Mawr yn rhaid y bêl i fewn. Y maswr Math Jones yn pigio'r bêl fyny ac yn lledu'r bêl allan. Gan i weld stopio'm eiliad, chwilio am opsiynau. Pasio i allan, gyda nhw le fama ar ochr dde. Ochr gamu gwych o fan'na. Pasio gwych gan Plas Mawr. Maen nhw'n dod i fyny'r cae yma. Sbel bach da chwarae gyda nhw. Maen dal i basio'r bêl allan. Yn anffodus, maen nhw wedi gwchyn y bêl ymlaen efo yma. Chwarae da yn fan'na gan Plas Mawr. Oedden nhw dan chydig bach o bwysa a ddechrau'r gêm efo fan'na. Cwpl o scrums, cwpl o adegau lle maen nhw wedi gwchyn y bêl ymlaen. Ond wedyn cyflymder yr asgellwyr wedi llwyddo i ddod allan a leddfu chydig bach o'r pwysa. Ond scrum y fama a Tredegar fydd yn rhoid y bêl i fewn. Dim ar hyn o bryd yn y gêm yma. Yr ail gêm ar gau 1 yn Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Tredegar yn trio ffeindio lle yn amddiffyn Plas Mawr yn fan'na. Lledu'r bêl allan. Gwaith gwych ganddo. Maen dal i ledu'r bêl. Mae yna le fama. Mae'n penderfynu ochr gamu chwarae allan. Yn anffodus. O'n i'n meddwl bod Tredegar i fewn am eiliad. Ond nath y pas i'm cweit cyrraedd. A nath o wllwn y bêl ymlaen. Ond maen nhw'n nôl ar gyfer y cic gosb efo yma. Maen nhw'n mynd yn sydyn. Gwaith gwych fan'na, hyrddio trwad, chwaraewr pwerus iawn. Tredegar dal efo'r bêl, yn agos iawn. Ond wedyn maen nhw wedi gwllwn y bêl ymlaen unwaith eto. Dim un tîm wedi cael gafal ar y gêm hyn ar hyn o bryd. Dim yn y gêm rhwng Tredegar a Plas Mawr. Plas Mawr yn gwisgo marŵn a Tredegar yn y neifi a glas o fama. Pas i'm cweit yn cyrraedd. A mae Plas Mawr wedi cael meddiant ar bêl unwaith eto ar ôl cam sefyll. Maen nhw'n mynd yn sydyn. Ydyn nhw'n gallu gwthio ymlaen efo yma. Penderfynu ochr gamu nôl fewn.
Pasio allan. Tredegar wedi cipio'r bel unwaith eto. Ydyn nhw'n gallu neud rhywbeth o fan hyn. Mae'r bel allan ar yr asgell. Sgen efo gyflymder. Ydy o'n gallu cyrraedd yna? O tacl arbennig efo yna. Tacl arbennig gan Plas Mawr. Mwyn sicrhau bod o ddim yn cyrraedd y llinell gais yna. O'n i'n meddwl fod Tredegar fewn am eiliad o fanna. Oedd gen efo gyflymder, ond nath chwaraewr Plas Mawr lwyddo ddod yn ôl a tacl arbennig. A fama maen nhw'n cicio i'r ystlys, ond dydy o ddim di cyrraedd. Mae'r pêl dal i fewn. Tredegar yn rhedeg ar ôl y bêl yma. Gwaith gwych. Kick-osp i Plas Mawr y fama, a maen nhw wedi gwllin y bêl ymlaen unwaith eto. Ar hyn o bryd mae'r gêm yma llawn camgymeriadau. Ddau dîm ella chydig bach yn nyrfus. Wedi trio mynd am yr pas glyfar y fanna. Ella fod y ddau chwaraewr ddim cweit ar yr un wavelength y fanna. A dyma ni hanner amser yma ar gau un yn y gêm rhwng Tredegar a Plas Mawr. Dim ar hyn o bryd. Wel, croeso nôl i'r ail hanner yn y gêm rhwng Tredegar a Plas Mawr. Dim yn yr hanner cyntaf. Gawn ni weld os di un o'r tîmau ma'n gallu sgorio cais a llwyddo i ddechrau y twrnament ar nodyn da. Plas Mawr efo'r scrum y fama. Hanner cyntaf eitha cagey, dim un tîm really yn cael gafal ar y gêm, o fod nhw'n gobeithio fod nhw'n gallu newid hynna yn yr ail hanner. Plas Mawr yn lledu'r bêl allan. Mae'n parhau i redag efo'r bêl. Rhoi pêl allan i'r asgellwr, sgen efo gyflymder. Ydy o'n gallu cyrraedd yna? Mae o! Cais arbennig i Plas Mawr. Yr rhaid nhw ar y blaen yn y gêm yma. 5-0 i Plas Mawr. A maen nhw wedi llwyddo i ychwanegu'r pwyntiau. A dyma ni replay fama.
cyflymder arbennig gan yr ysgellwr, a mae'n llwyddo i dirio'r bêl o dan y pyst i reid i dîm 5 pwyntiau ar y blaen, a wedyn ychwanegu'r pwyntiau 7-0 i blas mawr. Dechrau arbennig i'r ail hanner iddyn nhw. A mae'r bêl wedi mynd ymlaen, ond mae Tredegar dal efo'r bêl efo yma. O'r hyngipiad efo na'i blas mawr, ydyn nhw fewn eto, ma' nhw. A mae wedi tirio o dan y pyst unwaith eto, y reid i dîm 12-0 ar y blaen. Dechrau arbennig i'r ail hanner efo yma i blas mawr. A mae wedi ychwanegu'r pwyntiau efo'r trosiad. A dyma ni ail chwarae rhyngipiad arbennig efo yna. Mae o'n danos i gyflymder unwaith eto ac yn tirio o dan y pyst. 14-0 i blas mawr yn erbyn Tredegar yn ail gêm ar 2-1 yn Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Ydy Tredegar yn gallu dod nôl fewn i'r gêm yma. Cofiwch, mae 7 munud bob ochr ydy'r gêm, so does na ddim llawer amser. Felly fe rhaid i nhw ddanos be sgennyn nhw yn eitha buan yn yr ail hanner yma. Ydyn nhw'n gallu dod nôl fewn i'r gêm, a ydyn nhw'n gallu dechrau yr gystadleuaeth mewn ffordd positif. O, gwych o fanna, cyflymder gwych, ond tacl arbennig gan blas mawr. Mae'n trio codi nôl ar ei draed. Ond mae'r bêl wedi mynd ymlaen. Cyflymder arbennig y fanna gan chwaraewr plas mawr, Tredegar. Ond tacl arbennig gan chwaraewr plas mawr i sicrhau fod y dîm yn aros 14-0 ar y blaen yn y gêm yma. Blas mawr efo'r scrum yma. Thomas Phillips yn paratoi reid y bêl i fewn. O, cyflymder arbennig ar yr asgell i fanna. Ydyn nhw'n gallu lledu'r bêl bach mwy. Dyn nhw ddim cweit i gael gafal ar bêl unwaith eto, a mae Tredegar efo'r bêl. Be maen nhw'n gallu neud? Ydyn nhw'n gallu ennill tir? Neu ydy am ddiffyn plas mawr yr rhy gry? O'n i am ddweud gwaith gwych gan blaenwr plas mawr y fanna. Ond mae Tredegar yn torri trwodd efo yma. Chwaraewr pwerus yn torri trwy'r linell am ddiffyn yna. Ond gwaith gwych gan flaenwr plas mawr yn cipio'r bêl unwaith eto. Ochr gamu gwych y fanna. A mae o jyst yn llithro. Ond mae o dal efo'r bêl. Mae o dal ar garlam y fanna. Lledu'r bêl allan. Mae'n chwaraewr ar yr asgell. A mae o'n sicr am sgorio trydydd cais plas mawr yn y gêm yma. Cais gwych o fanna. Plas mawr yn lledu'r bêl allan i'r asgell. Cais gwych i blas mawr. A mae'r trosiad yn llwyddiannus. Dyma ni'n gweld eto. Mae'n danos i gyflymder. Oedd chwaraewr Tredegar bron iawn a cyrraedd yna taclo, ond oedd ei gyflymder, oedd o'r rhy sydyn, a mae'n llwyddo i dirio o dan y pyst unwaith eto. Plas mawr, 21, Tredegar, dim. Dyma ni plas mawr yn ail ddechrau'r chwarae.
A mae'r bel wedi cael ei wllwn ymlaen yma o'r ail ddechreuad. Camgymeriadau lu yn y gêm yma. Ella mater o tredegar, chydig bach yn nyrfus. Gêm cyntaf o'r twrnament Urdd Undeb Rygbi Cymru. Ond y plas mawr ar hyn o bryd wedi rheoli'r chwarae, enwedig yn yr ail hanner. A dyma ni'r bel yn cael ei reid fewn yn y scrum. Gyda nhw'n chwaraewyr allan yr rasgell. Mae'r bel yna. Be mae o'n gallu gwneud fama? Mae o'n penderfynu dod nôl tu mewn. Gwych, mae'r bel allan. A mae'r bel wedi mynd ymlaen yn fan'na. A dyma ni, mae'r gêm wedi dod i ben. Sgôr terfynol yn ail gêm ar gau un rhwng Ysgol Tredegar a Ysgol Gyfun Plas Mawr. Plas Mawr 21, Tredegar dim. Croeso nôl i Cae Rif 1. A'r gêm nesaf nôl at y merched i ni nawr. A Ysgol Casnewydd yn erbyn Ysgol Llanhari fydd hi. Felly digon o chwarae heddi yn Mhoncana yng Nghaerdydd. A'r bechgyn diwetha a nawr yn ôl at y merched.
Felly tro diwetha ar y ffrwd, wnaethon ni weld ysgol Bro Dynefwr yn curo ysgol Penweddig o ran y merched. Gobeithio am gêm agos am fan hyn, gêm gystadleuol rhwng y ddau ysgol. Felly Llanhari yn barod i fynd a ysgol Casnewydd yn troedio i'r cae ar gyfer y gêm yma. Felly Casnewydd yn dechrau o ddwfn yn fan hyn a bron a cholli'r bêl ond yn y diwedd yn casglu hi. Gyfle i fynd i'r asgell ond yn cael ei llorio. Ond Casnewydd yn ail-gasglu ond yn cael ei llorio unwaith yn rhagor. Y tu allan i'r ystlys y tro yma, felly llinell fydd hi Llanhari. Ie, bach o gymysgwch, llinell i Llanhari fydd hi. Reit yng nghanol cae a falle cyfle cynta'r gêm i Llanhari i lledaenu'r coesau a chael yr olwyr i mewn i'r gêm, ond symudiad bach pert i wneud tiriogaeth ond yn cael ei tirio i llorio tu fewn i'r ddwy ericen. I cadw hi'n llac ond yn llydan nawr mae Llanhari'n mynd. Dadlwyth o gret ond tacl enfawr gan Casnewydd, ond digon o wagle nawr ar y tu allan. A Llanhari sy'n croesi'r llinell wen. A yn y diwedd, Llunos Rowson sy'n croesi. Digon o gyflymder ganddo fo i gyrraedd y llinell. Cefn i ffwrdd fel Conor McGregor hefyd. Bach o swagger. Fyfa ni eto. Cadw West nid yn dda i pigo bêl i fyny. Mae Cymru ni'n gryf dros y bêl, ond mae Diwrnod wedi dweud bod nhw mewn o'r ochr. Anaf bach i'r pen fan hyn. Mae o'n iawn. Mae'r cic i'r asgell heb di cyrraedd. Da Cymru ni siawns eto gyda bêl yn ei ddwylo. O, mae wedi curo un, curo dau, a mae gwibio allan again, mae'n edrych am y hat-trick. Mae tu allan i'r asgell, a mae Cymru ni mewn eto. Trydydd cais i'r ysgol o Urdd. Mae nhw lan i 90. Cymru ni'n edrych yn gryf yn hyn, a mae Urdd wedi cael y cyfle i redeg o dan y bist. Mae hynny'n cic da mewn i dwylo yr asgellwr, ond mae o wedi colli o ymlaen a mae Cardiff West a bêl.
Mae'r Diwrnod wedi mynd nôl am y scrum. Hen ysgol fi, Cymru, a mae'n edrych fel, maen nhw wedi pigo lan sgiliau fi. Cic lawr y car, gan y cawr. Cic really dda gan y cawr, a mae tro cyntaf yn y gêm, a Gorllewin Caerdydd i lawr y car. Ond mae Cymru wedi mynd yn gyflym. Maen nhw'n edrych i gwibio lawr y car. Och. Yn anffodus, mae Bale wedi mynd ymlaen. Chwaraewyr jyst yn cymryd y cyfle i cael bach o rest. Mae'r gêm wedi bod yn gyflym iawn hyd yn hyn. O, scrum gri gan Cymru. A maen nhw wedi hwgio Bale i nôl, a dwy ni hefyd. Cael ei Bale ti hwnt i'r asgell, ond hanner amser yw hi, a mae Cymru wedi dechrau yn gryf iawn. Maen nhw'n ar y flaen o 6 pwynt o hugain i ddim yn erbyn Caerdydd Ochr ar hanner amser. Wel, cwys yn ôl am yr ail hanner. A bydd ysgol gyfyn Cymru yn cigon i fant. Mae'r cic yn berffaith, a mae Cymru wedi ennill y Bale i nôl. Maen nhw wedi bod mor dda o'r ciciau. Nawr mae ar yr asgell. Mae'n edrych i ymosod ar llinell Gorllewin Caerdydd, ond maen nhw wedi llwyddo ennill. Och, Cedi Melin fel yna. Cic y Bale i ffwrdd. Diwrnod ddim yn hapus, a mae Cymru lawr i 6. Cyfle i Gorllewin Caerdydd. Gyda'r chwaraewr, fantais chwaraewr. Be allan nhw'n wneud efo? Llwyddo cael y Bale i nôl. Mae llinell yn dda gan Gorllewin Caerdydd. Mae cawr yn brasgamu. Reit i ochr arall y car. Ydy o'n mynd i sgori try gyd am ben ei hun? Nad yw. Ond mae'r cyfle da Gorllewin Caerdydd fan hyn.
Diwrnod i Cosby Cymru ni eto. Ond nhw ddim ar ochr. Y dyn yn pink ar y foment. Mae'r cawr yn edrych. Mae di trosglwyddo Bale i nôl. Anffodus. Mae'r Bale di mynd ymlaen. A mae'r cyfle yn edrych fel bod ei di pasio Gorllewin Caerdydd. Rhediad gwych gan y cawr, ond mae gyd yn cyfri am ddim yn y diwedd. Meddwl cyflym. Mae Cymru ni ffwrdd. Pas ddim cweit yn gywir. Mae nhw ar asgell. Cystadleuaeth o dda. Nôl ar y tu fewn. Mae rhif 21 yn cael jobyn hawdd o crwydro fewn o dan y pist. A mae Cymru ni di sgori eto i gais gyntaf nhw yn y ail hanner. A maen nhw wedi trosi fo hefyd. Lan i 33. Cystadleuaeth o dda ar y tu fewn. Y rediad clefar gan y rhif 21 a mae o dan y pist. Pas llac. Mae'n bach o'r llanas di Gorllewin Caerdydd a mae Cymru ni di ennill y bel i nôl. Mae da nhw chwaraewyr sbar os maen nhw'n gallu dynofio nhw. Mae bel i allan i rhif 11 a mae o di dadlwytho'n gwych i rhif 12 sy'n mewn am cais arall i Cymru ni. Samod ble mae'r Diwrnod. Fe'n edrych fel bod yn mynd i mynd y holl ffordd fan'na. Ond amddiffyn dda. Ni weld os mae Gorllewin Caerdydd yn gallu cael ei hun ar y sgorfwrdd. Mae'r amser yn redig allan i nhw. Ond mae'r cawr yn edrych i mynd y holl ffordd. Ydy yn mynd i cael y bel i lawr. Ydy! A mae Gorllewin Caerdydd o'r diwedd di torri ei duck. A mae'r cawr di heifi na am ei waith caled. Ydy o'n mynd i trosi fo? Na dyw. Nid. Y tro ma? Gryf gan y rhif 5. A mae o di wneud yn wych i gael y bel i lawr o dan pwysau gan Cymru ni fan'na. Mae'r gwibio di curo doi. Dwi'n mynd i curo trydydd nad yw, ond mae di cael y bel i rhif 4. Mae o yn edrych i mynd y holl ffordd ydi o. Metr yn fyr. Mae rhif 10 di pigo'r bel i lan a di sgori yn y cornel. Cais arall i Cymru ni. Mae nhw lan i 100. Mr Lewis a'r crew yn hapus dyna. A na ni, nawr diwedd y gêm. A mae Cymru ni di curo Gorllewin.
Wel, dyma ni croeso i'r gêm yma ar 2-1 yn Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Y gêm yma rhwng Cystadleuaeth a Plas Mawr. Plas Mawr yn baratoi i ddechrau'r gêm, a dyma ni, mae'r gêm wedi cychwyn. Wedi cicio'r pêl yn syth allan o'r cae ar ddechrau'r gêm yma. Ddim y dechrau delfrydol yn fanna i Plas Mawr ag ennill y gêm. Cystadleuaeth yn trio lledu'r bêl allan. Gwaith gwych yma gen Plas Mawr, agos at linell gais. Ydyn nhw'n gallu tirio. Traed gwych yma yna. A mae'r cais cyntaf o'r gêm yn mynd i Plas Mawr. Traed arbennig yn fanna. Ydyn nhw'n gallu ychwanegu'r pwyntiau yn fama. A mae'r trosiad yn llwyddiannus, a dyma ni yn gweld y cais unwaith eto. Traed arbennig y fanna gan y chwaraewr i Plas Mawr yn sgorio cais cyntaf o'r gêm iddyn nhw. Plas Mawr 7-0 ar y blaen yn y gêm yma. Dyma ni Plas Mawr yn cicio unwaith eto. Ac am yr ail dro yn y gêm yma, maen nhw'n cicio'r bêl yn syth allan. Ydy hynna'n dactec maen nhw'n trio gwneud, dwi'n yn siŵr. Oedd hynna'r bwrpas neu beidio. Ond Cystadleuaeth yn rhaid y bêl fewn y fama. O'r lein. Dwi'n meddwl oedd y bêl yna'n syth yn Plas Mawr efo'r bêl y fama. Ydy Plas Mawr yn gallu ychwanegu'r rhagor y bwyntiau. Mae'r chwaraewyr allan o pas im cweit yn cyrraedd y fanna. Plas Mawr yn pigo'r bêl fyny eto. Traed gwych yn troi y fanna. Na cheiad delfrydol i Plas Mawr yn y gêm yma. 12 pwynt i ddim. A dyma ni yn gweld y cais unwaith eto. Ochr gamu gwych y fanna, ag y spin y fanna. Just yn osgoi'r amddiffynwr. A wedyn reid y bêl lawr. Cais arbennig. A mae o'n sicr yn chwaraewr i edrych allan amdano yn y tournament yma. A dyma ni Plas Mawr yn barod i ail ddechrau'r gêm unwaith eto. I'r pwyntiau. A dyma ni y cais unwaith eto. Danos i gyflymder yn ysgoi'r amddiffynwr. Plas Mawr yn ceisio dal, oedd o'n agos, ond oedd o'n rhy gyflym. Ac yn llwyddo i dirio dan y postyn yn fanna. Plas Mawr 12, Cystadleuaeth 7. Digon o geisio hyd yn hyn yn yr hanner cyntaf yma. Cystadleuaeth yn cicio draw i Plas Mawr. Bêl yn bawnsio'n ffafriol, a Plas Mawr yn dod trwodd y fama. Mae'n danos i gyflymder. Ydi o fewn y fama. Na chdi gais arbennig gan y chwaraewr Plas Mawr. O hannar i hun. Just yn carlamu'n danos i gyflymder. Mae'n ddigon o chwaraewyr cyflym yn eu tîm nhw. Ac mae o'n sgorio trydydd cais Plas Mawr o'r gêm yma. Digon o hyder yn chwarae Plas Mawr. Ydy o'n gallu ychwanegu'r pwyntiau ar trosiad. A mae'r trosiad yn llwyddiannus. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Cyflymder arbennig. Rhif 3 Cystadleuaeth yn ceisio cyrraedd yna. Ond ond yr rhy sydyn. A mae o'n tirio. Cystadleuaeth 7,
Plas Mawr 19 yn Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Fitzallen yn ceisio dod nôl fewn i'r gêm yma. Trio torri'r llinellau fan'na. O, mae Plas Mawr di rhyngipio'r bêl efo yma. A mae o fewn camgymeriad y fan'na gan Fitzallen. Y pas ddim cweit yn mynd lle oedd eisio. Ag rhyngipiad arbennig i Plas Mawr yn cicio o flaen a digon amser i dirio'r bêl. Dyma ni, pas ddim cweit yn cyrraedd, mae'n cicio'r bêl ymlaen, pigo'r bêl fyny'n gyffyrddus ac yn hyderus ac yn reid y trosiad, yn reid y bêl lawr ac yn ychwanegu cais ychwanegol i Plas Mawr. Hanner amser yma yn y gêm rhwng Fitzallen a Plas Mawr. Fitzallen 7, ysgol Plas Mawr 26. Dyma ni Fitzallen yn paratoi i ddechrau yr ail hanner fama. Perfformiad arbennig am Plas Mawr yn yr hanner cyntaf yn sgorio 4 cais, 26 i Plas Mawr a 7 pwynt i Fitzallen. Bydd Plas Mawr yn gobeithio ychwanegu mwy o bwyntiau fama a mae'n cyrlamu ymlaen. Mae'n danos i gyflymder unwaith eto. Fitzallen yn ceisio cyrraedd yna. Ydy am gyrraedd yna? Na di! Cais arbennig i ddechrau'r ail hanner gan Plas Mawr. A mae'r trosiad yn llwyddiannus. Dyma ni dechreuad delfrydol i Plas Mawr yn ar ail hanner yn torri trwy'r llinellau. Ffeindio bylchan ar amddiffyn. Fitzallen yn ceisio cyrraedd yna, mae wedi gwneud y dda. Ond Plas Mawr rhy sydyn a mae o'n tirio dan y postyn. Plas Mawr 33, Fitzallen 7 yng Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Plas Mawr wedi ennill ei gêm cyntaf yn y Cystadleuaeth ac fel mae pethau'n edrych ar hyn o bryd fydden nhw'n ennill yr ail gêm o'r Cystadleuaeth hefyd mewn lle da mwyn cyrraedd rowndiau derfynol y twrnament yma. Fitzallen ceisio cael gafal yn y bêl. A'r bêl yn tasgu yn bob man efo yma. A mae Plas Mawr wedi derbyn y bêl eto. Ydyn nhw'n gallu croesi ar gyfer eu 6 cais yn di ma nhw. 6 cais o'r prynhawn i Plas Mawr. Maen nhw'n sicr yn dîm i'w gwylio fod digon o chwaraewyr peryg
yn eu tîm nhw. A mae'r trosiad yn llwyddiannus o fanna yn ychwanegu'r pwyntiau. Bale yn tasgu'n bo man, plas mawr yn llwyddo i dderbyn y bêl. A jyst yn gyffyrddus yn gallu reid y bêl lawr i ychwanegu 6 cais plas mawr o'r gêm yma. Fitzalan 7, plas mawr 40. O, cic arbennig y fanna gen plas mawr. A mae'n llwyddo i dirio 7 cais plas mawr o'r gêm. Yn syth o'r cic ail ddechrau fanna. Ella mater o Fitzalan yn cysgu chydig bach. Ag plas mawr yn llwyddo i capitalisio ar hynna. A maen nhw'n llwyddo fy'r trosiad unwaith eto, fel dyn ni'n gweld, yn syth o'r cic. Y pel yn disgyn yn ffafriol, a mae plas mawr yn tirio fanna. Fitzalan 7, plas mawr 47. Ydyn nhw'n gallu cyrraedd 50 y bwyntiau cyn diwedd y gêm yma. Maen nhw'n sicr wedi rhoi perfformiad arbennig hyd yn hyn. A mae'r bêl wedi cael ei dasgu ymlaen gan Fitzalan y fanna'n syth o'r ail ddechreuad. Felly scrum fydd hi. A plas mawr yn rhaid y bêl i fewn y fama. Digon o action yma yng Cystadleuaeth, Urdd, Undeb Rygbi Cymru. Cofiwch mae'r gema'n gema 7 bob ochr ac 7 munud bob ochr mae'r tîm ma'n chwarae. Felly gema sydyn ac digon o chwarae da ar sioe fama. Plas mawr yn ymosod unwaith eto. Ydy o'n sgorio yn y gornal? Ydy o 'di reid o lawr? Ydy'r dyfarnwr wedi reid y cais yma oedd yn edrych fatha bod o'n taflu'r bêl ar lawr y fanna. Dwi ddim yn credu fod y dyfarnwr wedi reid y cais yma. O, mae o wedi. Ydy o'n gallu ychwanegu'r pwyntiau? Na, dydy o ddim. Wel, dwi'n yn hollol siŵr os oedd y gais yma yn gais, achos oedd yn edrych fel bod o am reid y bêl i lawr y fama. Gan i weld, ydy o'n tasgu'r bêl, yndi mae o. Dydy o ddim yn reid y bêl i lawr, ond mae'r dyfarnwr wedi roed y cais. A mae plas mawr 52 pwynt i 7 ar y blaen y fama. Ella chydig bach yn lwcus o fanna. A fe plas mawr ddim yn poeni o gwbl, maen nhw wedi ychwanegu'r pwyntiau. A di'r gic yna ddim yn di fynd 10 metr. Yn trio bod yn glyfar o fanna, ond dydy o ddim yn gweithio allan. Ond ar y pwynt yma yn y gêm, pan maen nhw 45 pwynt ar y blaen, maen nhw'n gallu trio pethau gwahanol. Fitzalan efo'r gig os ma fama. Ydyn nhw'n gallu sgorio chydig bach mwy o bwyntiau ar eu pwyntiau ar y bwrdd y fama. Pasio'r bêl yn ôl, mae Fitzalan yn pigo'r bêl i fyny, ond mae amddiffyn plas mawr yn dda iawn. Tacl gwych yma, mae gen plas mawr. Mae'n ceisio ffeindio'r bylcha fanna. Dal iddo trwad, wedi ennill chydig bach o dir i'w dîm. Ydyn nhw'n gallu llwyddo i ledu'r bêl chydig. Mae'r gêm gael ei chwarae mewn section bach iawn o'r cae ar hyn o bryd. Dydy Fitzalan ddim yn gallu ffeindio bylchan am ddiffyn plas mawr. Ma nhw wan! A mae'r bêl wedi cael ei daflu ymlaen, plas mawr wedi pigio'r bêl i fyny. Be maen nhw'n gallu neud wan?
Lle ydy'r bel allan. Mae'n ras wan. Mae'n dod nôl tu mewn. Mae'n pasio allan i'r asgell. Handoff gwych o fanna. O, mae wedi gwllw yn y bel. Am eiliad y fanna, ni'n meddwl bod i fewn. Ond, ia, na, mae'n gwllw yn y bel. Cyn tirio'r bel i lawr. Oedd yn gyffyrddus am eiliad, a wedyn tacl arbennig. A wedyn mae'r pel yn tasgu allan o'i ddwylo. Ond dwi'n meddwl fydd Plas Mawr yn poeni o gwbl. Sgôr terfynol yma yn y gêm rhwng Ffitsalyn a Plas Mawr. Ffitsalyn 7, Plas Mawr 52. Perfformiad arbennig gan ysgol Plas Mawr.
A efallai record yw hynny o ran sgorio cais yn y tournament yma. Oedd e'n gloi, allai weithio chi na. A Broadynefwr sy'n croesi am gais gyntaf gêm. Y trosiad yn anlwyddiannus, ond wel am ddechreuad. Broadynefwr yn dangos i pwer unwaith yn rhagor, a wnaethon ni weld hynny yn y gêm gyntaf wnaethon nhw chwarae. Ac yn edrych i gario ymlaen ar momentum yna. A wnaethon nhw wneud hwnna yn sicr yn fanna. Felly dechrau eto nawr, Broadynefwr. Llanhari'n edrych jyst i setlo ar ôl ildio cais cynnar, ond unwaith eto Broadynefwr yn dangos i doniau yn ennill y bêl, ond camgymeriad yng nghanol cae a chyfle unwaith eto i Llanhari nawr i gadw'r bêl am ychydig ar ôl dechreuad eitha cyffroes ar cae rif 1. Y gwynt wedi dechrau cynyddu yma yng Nghaerdydd erbyn hyn, felly diddorol fydd i weld os yw hwnna'n cymryd rhan, ond Broadynefwr yn dangos i pwer unwaith yn rhagor ac yn mynd. Ond wedi mynd nôl, medd y dyfarnwr, felly cyfle arall i Broadynefwr i ddod. Dadlwytho arbennig, ond yn colli'r bêl pan oedd na wagle ar y tu allan. Wel, maen nhw wedi mynd yn llydan am yr dyfarnwr yn gweud bod e wedi mynd nôl unwaith eto. A chyfle i Broadynefwr. Wel, yn mynd paso un, yn mynd heibio llall. Ac yn tirio o dan y pist unwaith eto. A trosiad yn un llwyddiannus y tro yma. Bydd am yn i gael cip olwg unwaith eto. Wel, efallai oedd yr amddiffyn wedi agor lan iddi, ond wedi cymryd y cyfle i fynd ar y tu allan a wedi tirio i Broadynefwr, a wel, yr ail ddechrau ddim cweit mor dda ar dechreuad gath Broadynefwr i'r gêm yna, ond maen nhw yn ennill o 12 pwynt i ddim ar hyn o bryd, felly fyddan nhw'n hapus. Ond Llanhari angen i nhw i ail sefydlu hun yn y gêm yma a cheisio chwarae ychydig o rygbi yn hanner Broadynefwr. Ciro Lee Jones fanna'n ceisio ffeindio ffordd trwyddo, wnaethon ni weld i phwer hi yn y gêm gynta. Llanhari yn mynd ar yr ochr dywyll. Ydyn ni'n mynd mlaen? Na, medd y dyfarnwr. Wel, mae hynny di mynd mlaen. Ond y tro cyntaf ni gweld Llanhari yn ceisio lledaenu'r bêl a defnyddio'r tu allan. Coni eto, pwer Broadynefwr. Wel, mae wedi cymryd 5 i ddod a'i lawr a dadlwythiad arbennig. Wel, chwarae campus gael Broadynefwr. A Broadynefwr ar y tu allan yn camu tu fewn. Neb ar y tu fewn gyda'i yn ffeindio'r cymorth erbyn hyn, ond y bêl yn disgyn i'r llawr. Ac efallai wedi mynd mlaen. Na, medd y dyfarnwr, chwarae mlaen. A chwarae mlaen neiff Broadynefwr. Dadlwytho arbennig, ond yn colli'r bêl camgymeriad yng nghanol cae. Ond chwarae campus gan Broadynefwr. Cefnogaeth ar y tu fewn a'r tu allan. Yn ei galluogi nhw mynd o un pen y cae i'r llall, ond dim cais y tro hwn. Ond chwarae da. Scrum nawr i Llanhari. Ydyn nhw'n ennill yr un yma? Ydyn. Mynd ar yr ochr dywyll, ond yn camgymeriad arall yn o'r bêl nôl i Broadynefwr. Yn mynd mas y tro hwn. Dadlwytho unwaith yn rhagor. Cyfle i meiddi am ddiffynwr. Dadlwytho arbennig eto. Am gais fydd hon os yw un croesi. Tua 5 metr o'r llinell. Camgymeriad o'n mynd nôl mai a Broadynefwr sy'n dod unwaith yn rhagor. A chais i Broadynefwr.
Wel, chwarae campus gan Brod yn Efwr ar ddechreuad y gêm yma. Maen nhw'n dangos I doniau yn cefnogi I gilydd. A gawn ni gael look unwaith yn rhagor a dadlwytho arbennig. Brod yn Efwr yn camu paso am ddiffynwyr. Ddim yn cyrraedd y llinell wen, ond yn y diwedd yn tirio am gais arall. Trosedd llwyddiannus I Brod yn Efwr a felly 19 I ddim yw hi yn yr hanner cynta. Llanhari'n edrych nawr I ceisio sefydlu I hun yn y gêm. Ond camgymeriad arall o'r ail ddechrau. Llinell neu scrum. Mae Brod yn Efwr moyn. Nethon ni weld chwarae campus o'r llinell yn y gêm diwetha I Brod yn Efwr. Symudiad wedi pharatoi. Y bel yn mynd mewn o Brod yn Efwr, ond y bel yn mynd ymlaen gan Brod yn Efwr hefyd. A chic rydd fydd hi I Llanhari. Tapio yn mynd yw'r penderfyniad. Yn dynyddio'r ochr dywyll. Ymeithi 1 am ddiffynwr yn ymeithi 2. Neith I fynd yr holl ffordd. O, tackle campus. Ond yn 2 ar 20. Brod yn Efwr am y tro cyntaf yma Llanhari. A dadlwyth arbennig ganddyn nhw y tro yma. A chyfle. O, am ddiffyn campus gan Brod yn Efwr I ddwyn y bel, stripio'r bel. A gallen nhw fynd yr holl ffordd. I ni wedi gweld I cyflymder nhw. A ni wedi gweld y dadlwytho. Y bel yn mynd mas a yn camu heibio 1, yn camu heibio 2. Ydy hi gallu mynd yr holl ffordd? Odi mae gallu cais campus arall I Brod yn Efwr. Siwril a hanner o geisiau yn barod yn y gêm yma. A fydd Brod yn Efwr yn hynod o hapus wrth i'r hanner cynta ddod I ben. O beth am I ni gael golwg arall ar y cais. Ymeithi 2 am ddiffynwr fanna. Ymeithi y trydedd. A wedyn digon o gyflymder I fynd yr holl ffordd. Just cyn hanner amser. Wel, Brod yn Efwr fydd yr hapusach ar yr hanner. Ysgol Brod yn Efwr 26, ysgol Llanhari dim. Felly llym ymuno ni nôl ar cae rif 1. Brod yn Efwr I ail ddechrau'r gêm. Mae Brod yn Efwr sy'n bendant I dechrau'r gêm yma y gorau. Ond digon amser I ddod yn yr ail hanner I Llanhari I geisio sefydlu hun yn y gêm. A maen nhw'n ceisio mynd yn llydan I ddechrau ar y tu allan, ond
camgymeriad i ddechrau'r ail hanner. A llinell fydd i Frodd yn Efwr. Felly Frodd yn Efwr i daflu mewn yn y llinell. Nethon ni weld y cyflymder, nethon ni weld y pŵer yn yr hanner cynta. Bydden nhw'n ceisio parhau gyda hynny yn yr ail hanner, cadw'r momentum. A mae'r bel yn llwyddiannus yn y lein. Camgymeriad yn nhw nawr, ond dadlwytho arbennig fel ni wedi gweld yn barod yn y gêm. A nawr cyfle i ymestyn y coesau. Y dadlwythiad ddim o'r dda ni wedi gweld, ond maen nhw yn ail gipio'r bel. Y munud llydan nawr, cyfle i dynyddio bach o bŵer, bach o gyflymder. A ie, pan mae hi ar y bel, cais yw fel arfer y canlyniad. Cais cynnar i Frodd yn Efwr. Ddim cweit mor gynnar yn wnaethon ni weld yn y hanner cynta, ond dechreuad da wedi'r cyfan. A'r trosiad yn llwyddiannus, felly 33 i ddim yw hi nawr ar ddechrau'r ail hanner. A ni'n gweld unwaith eto, defnyddio'r cymorth y tu allan, rygbi syml, a'n meiddi'r amddiffynwyr i sgorio dan y pist unwaith yn rhagor. Mae digon o gefnogaeth yma heddi a Jamie Roberts yn ceisio yn cerdded heibio ni yn fan hyn wrth i ni wylio Frodd yn Efwr yn chwarae llan Harry. Felly digon o celebs Cymraeg yma i weld beth sydd ar gael, a Frodd yn Efwr yn rhoi sioe mlaen i'r rheini sy'n gwylio yn y gêm yma. Ond wedi mynd ymlaen, medd y dyfarnwr. O na, mantais, chwarae mantais. Ond amddiffyn da gan Frodd yn Efwr. Llan Harry'n ceisio cael ei hun mas o drwbl. Just y tu allan yw dwy erigen, ond Frodd yn Efwr yn cymryd y bel unwaith yn rhagor. Cefnogaeth ar y tu allan. Ond amddiffyn da gan Llan Harry. Cyfle falle ar yn ochr dywyll. Ond Llan Harry yn sefyll yn gadarn y tro hwn yn amddiffyn. Ond Frodd yn Efwr, mae cefnogaeth ar y tu allan os allan nhw ddefnyddio fe. Ond dim angen y cefnogaeth, camu tu fewn i droedio mewn o dan y pist. A chwarae campus gan Frodd yn Efwr yn y gêm yma hyd yn hyn. Dim trosiad, ond am gais. Traed da, traed cyflym i camu nôl ar y tu fewn i feiddi'r amddiffynwraig, ac yna yn rhoi'r bel lawr am gais unwaith yn rhagor. Frodd yn Efwr 38, Llan Harry dim. Wel, ddim yr ail ddechreuad orau gan Frodd yn Efwr fyna, a felly cyfle i Llan Harry gael y bel yn ochr Frodd yn Efwr. Rhedeg yn gadar yng nghanol cae. Cymorth ar y dde, os nhw'n gallu defnyddio. Ond Frodd yn Efwr, maen nhw wedi bod mor dda yn ennill y bel nôl, a maen nhw yn fan hyn, a cyfle nhw i fy mlaen. Y dyfarnwr di meddwl am chwarae mantais, ond nôl fydd hi am y kick-osp. Kick-osp sy'n cael ei chymryd yn gloi. Yn mynd ar yr ochr dywyll, ar y tu allan, cymorth y tu fas. Ydy gallu mynd yr holl ffordd. O, mae'n dangos i phŵer. Mae'n meiddi 1, mae'n meiddi 2. A mae'n mynd yr holl ffordd. Wel, Frodd yn Efwr yn dangos i bod nhw'n gallu neud ei gyd yn y gêm yma. Pŵer, cyflymder. A chwarae campus fel tîm yn y gêm. 43 ddim yn hon ar ôl y pŵer, ar ôl y cais yma. Pŵer i feiddi'r un gynta, traed da i feiddi'r ail, ac yna troedio mewn
i sgorio cais arall. Wel, Brodyn Efor wedi rhoi marc nhw ar y gystadleuaeth hyd yn hyn. Nath Llanhari roi marc nhw ar y gêm gynta, ond Brodyn Efor yn parhau gyda'r momentum yn hon. A nawr scrum fydd hi mewn ardal beryglus tu hwnt o fewn 2 ar 20 Llanhari. Fydd hi'n ddiddorol i weld os oes na ysgol arall yn gallu cystadlu'r un lefel a Brodyn Efor hyd yn hyn. Mae rhaid gweud, maen nhw wedi dangos doniau tu hwnt gyda'r cefnwyr a'r blaenwyr hyd yn hyn. Efallai bach o'r commentators curse fan'na fel maen nhw'n wneud camgymeriad, ond Llanhari nawr yn cael y cyfle i ddod o ffordd arall. Yn edrych am gymorth a dadlwythiad campus yn fan'na. Ond am ddiffyn da unwaith yn rhagor gan Brodyn Efor. Bach o ddryswch yng nghanol cae. A nôl ewn ni, medd y dyfarnwr. Wedi mynd mlaen gan Brodyn Efor, felly scrum fydd hi i Llanhari. Ond unwaith eto dan bwysau, a maen nhw wedi bod o dan bwysau yn ystod y scrum yn y gêm yma. Felly Llanhari roi'r bêl mewn yn y scrum. Unwaith eto Brodyn Efor yn achosi penbleth. Ond Llanhari sy'n dod i ffwrdd ar bêl. Oedd hanner cyfle i fynd y tu allan fyna. Mae dal cyfle i fynd y tu allan. Bach o ddryswch, efallai gyda chwiban pwy sy'n cael ei chwythu. O, Brodyn Efor unwaith yn rhagor yn achosi'r camgymeriad. A chais unwaith yn rhagor iddi hi ceisiau di-ri iddi hi yn y gêm yma. A Brodyn Efor yn gorffen y gêm fel wnaethon nhw ddechrau gyda chais wrth i ni weld yr un nath clodfori'r cyfan efallai. Ond ie, ar cae rif 1, esgor terfynol, ysgol Brodyn Efor 48, ysgol Llanhari dim.
Wel, helo a chroeso i'r gêm yma rhwng Llantwyd Major a Rhyd y Wain. A mae Rhyd y Wain yn syth i ffwrdd ac yn syth dros y llinell gais. Rhyd y Wain, gyda cais gyntaf y gêm ac o dan y bus gan Rhyd 14, Cystadleuaeth. Chwarae pêl-droed dros RCT, ond mae sgiliau fyby bo ddim yn ffôl chwaith. A mae'r trosiad yn dda hefyd. Wel, mae bron yn rhy gyflym i'r camera i ni fan'na. Gwaith gwych gan yr asgellwr. A bach o dallu wrth i fod mynd dros y llinell hefyd. Mae Rhyd y Wain mewn i'r fantais yn gyflym. Llantwyd Major gyda'r bêl am y tro cynta. O, mae hynny yn wych. Llantwyd Major yn symud y bêl dda fan hyn. Mae bêl i mewn i rhif 10, Bailey Hilberg. Tackle dda ond y fo ddo. Ond mae wedi darlwytho yn dda hefyd. Mae Llantwyd Major yn chwarae rygbi o'r ansawdd uchaf fan hyn. Bailey Hilberg eto. Mae scrum cap pink. Ond gwaith da ar y bêl gan Rhyd y Wain a maen nhw wedi ennill o'n ôl. Cic i Rustless dros y stand. Just yn aros am bêl fan hyn. Dyma'r llinell te. Mae mewn yn gyflym. Mae'n dod o'r 10. Mae wedi basio fo'n dda yma. Digon o gyflymder gan y rhif 11. William Wiltshire. Mae o dan y pist. Am yr ail gais i Rhyd y Wain. Trosiad i methu, ond mae Rhyd y Wain da lan i 12. Digon o gyflymder gan William Wiltshire fan'na. Ac ceisio gora. Mae'r cic yn uchel, ond cam sefyll fan'na falle. Mae cic rydd i Llantwyd. Bêl mewn i llaw, rhif 1, Cyd yn Faulkner. Ond mae o wedi cael ei ripio a mae Rhyd y Wain yn ymosod eto. Bêl i mewn i law. William Wiltshire, mae'n bwy cryf. Tuag at rhif 1, Morgan. Step down. Mae wedi daclo fan'na. Mae bach o wagle. O, mae cic dda trwyddo, di mynd i cael ei hun ar ei gais. Ydy, mae o. Ond mae'r Diwrnod di dod ar chwarae yn ôl, dio. Cam sefyll, mae Diwrnod yn gweud fi credu. Neu mae bêl di mynd dros y llinell symod. Felly mae bêl di mynd yn rhy bell fan'na. Oedd na hint o knock-on fan'na, mae'r Diwrnod yn dweud
chwarae ymlaen, ond mae di gosbi Rhyd y Wain yma gan Llantwit yr cyfle i mynd yn gyflym. Tom Rees, mae mor gryf a mae di llwyddo i ffeindio bwlch a mae Tom Rees yn mynd o dan y pist. A mae Llantyr Major gyda'i sgôr gyntaf y gêm a mae Tom Rees wedi sefyll allan yn y tournament hyd yn hyn. Mae wedi adio cais all i'w collection personol fo. A mae'n trosiad yn dda, mae Llantyr Major lan i 7. Tom Rees, mae rhedw yn mor gryf a unwaith i fo ffeindio bwlch of dim gobaith o Rhyd y Wain i ddal o. Cic. Tuag at Rhyd y Wain. Tuag at y gwibiwr. Just dan Heimer. Mae Rhyd y Wain di gosbi fan'na. Mae siawns i Llantyr Major fan hyn. Dyna Kieran Faulkner yn cario yn gryf, ond mae Llantyr di gosbi am silio bant. Dyma ni'n fynd. Mae da fo sgiliau pêl-droed gwych. Y rhif 10, Evan Jones. Ydi o'n mynd o holl ffordd? O, ydi o. Mae Dyfan yn dweud na. Mae Evan Jones yn edrych. Wel, mae Evan Jones yn meddwl bod o wedi sgori. Ond mae Dyfan yn dweud na. Dyn ni'n mynd nôl unwaith eto. Wel, bach o hanner amser o. A mae Rhyd y Wain yn teimlo bach yn anlwcus fan'na i beidio bod bach yn bellach o'i flaen, ond ar hanner amser maen nhw ar y flaen o 12.7. Wel, dyn ni bron yn barod yma ail hanner yma rhwng Llantwit Major a ysgol gyfun Rhyd y Wain. Gêm yn agos. 12.7 i Rhyd y Wain yw hi. Awn ni weld beth sydd i ddod yn ail hanner ffyfan ni.
Daliad da fan'na gan Bailey Hilberg, y capten I Llandryd Major. Nawr dyma Rhyd Owain yn ddod tuag at y llinell gais. A maen nhw dros fo. Ydy'r bel I lawr, ydy mae o. Cais arall I Rhyd Owain. Gwaith da eto gan Evan Jones. Cic anodd yw hi I ddod, ond bydd Rhyd Owain yn digon hapus gyda'r 5 o leia. Cic ddim cweit yn gywir fan'na. Mae Rhyd Owain lan I 70. Rhediad da ar y tu fewn gan Rio Williams Parrott. A mae Rhyd Owain di sgori cais all. Evan James di cicio hun bell yn yr awyr. Mae'n daliad da gan y rhif 9 I... O, mae Rhyd Owain ar y bel eto. O, darlwythiad hyfryd. Bach o sgil wych fan'na. Mae Rhyd Owain I fynd yn gyflym eto. Maen nhw'n symud y bel yn gyflym, maen nhw'n symud y bel allan. I'r rhif Rhyd Owain I ffwrdd eto I lawr yr asgell. Mae'r gribiwr darlwytho da ar y tu fewn. Ond mae Llandryd Major di llwyddo I ennill hi. Be allan nhw wneud? Wel, dim llawer. Achos mae Diwrnod I rhoi cic gosb I Llandryd Major. Bailey Hilberg. Be allan fo wneud? Mae trwyddo. A mae trwyddo holl ffordd. A mae Bailey Hilberg y capten. Gyda sgôr capten I Llandryd Major. Cais hefiannol i'r bachgen gyda'r scrum cap pink. A mae di trosi fo hefyd. A na ni. Bailey Hilberg. Mae di wneud yn wych I gwibio tu hwnt I am diffyn yr Rhyd Owain. A cais da i'r maswr. A na ni. Diwedd y gêm. Mae Rhyd Owain di ennill hi yn erbyn Llandryd Major o 4 pwynt a hugain I 14. 40. Hont Canna. Gêm nesa ydy Ysgol Garth Olwg yn erbyn Ysgol Plas Mawr. Plas Mawr wedi cael dechreuad arbennig i'r Cystadleuaeth, wedi ennill 2 gêm hyd yn hyn, tra mae Garth Olwg wedi ennill 1 a colli 1. A dyma ni, Plas Mawr yn dechrau'r gêm yma, yn cicio'n bell, ydy dwi'n mynd sydd allan do. Yn union fel nath y gêm dwytha ddechrau Plas Mawr yn cicio'r bel sydd allan o'n chwarae. Ydy hwn yn rhyw dactec maen nhw'n neud. Garth Olwg yn paratoi reid y bel fewn i'r lein yn fama. Chwilio ledu'r bel allan.
penderfynu dod nôl fewn. A mae Plas Mawr di rhyngipio'r bêl. Ydyn nhw'n gallu manteisio ar hyn, yndi maen nhw trwad o dan y pyst. Cais cyntaf o'r gêm wedi dod ar ôl chydig o funudau. Plas Mawr efo'r cais cyntaf o'r gêm. A maen nhw yn ychwanegu'r pwyntiau hefyd. Plas Mawr 7, Gartholwg dim. A dyma ni, Plas Mawr yn rhyngipio'r bêl. Ag cais hawdd yn y diwedd iddo, digon cyffyrddus. Ond dim ymateb ganddo. Plas Mawr yn paratoi ail ddechrau'r gêm unwaith eto. Ydy Gartholwg yn gallu ateb yn ôl yn syth. Gartholwg yn penderfynu cicio. O, maen nhw'n pigio'r bêl nôl fyny fama. Cic os bydden nhw am cam sefyll, a maen nhw'n dod ymlaen efo yma. Mae yna chwaraewyr allan ar y chwith, ond i'r pas i'm cweit yn cyrraedd. A tacl arbennig y fanna gan Plas Mawr yn gwythio'r chwaraewyr dros y linell. Lein Plas Mawr tro yma. Cyfle Plas Mawr i ledu'r bêl yn fanna. Mynd am y ffigiad. Trychwli am y bwlcha. Mae'n ffeindio bwlch yn fanna, di'r pas yn cweit yn cyrraedd unwaith eto. Mae'r bêl bawnsio gwmpas. Ydy'r bêl wedi mynd ymlaen? Do, mae wedi scrum y tro hwn a cyfle Gartholwg i reid y bêl i fewn yn y scrum. Y mewnwr Thomas. Mewnwr Alfie Davies, sori, reid y bêl i fewn a mae'n pigio'r bêl nôl fyny fama. A maen nhw'n gwllio'n y bêl ymlaen a mae Plas Mawr wedi cymryd y bêl oddi wrthynt. A maen nhw wedi gwllio'n y bêl ymlaen yn fama. Scrum arall i gêm. A mae'r drosiad yn llwyddiannus. Plas Mawr 28, Gartholwg dim. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Digon o chwaraewyr allan ar dde. A wedyn digon o le, danos y gyflymder a mae reid y bêl i lawr. Plas Mawr yn cicio'n bell i hannar Gartholwg unwaith eto. Gartholwg yn pasio'r bêl allan y fanna. A mae'r bêl wedi mynd ymlaen. Mae Gartholwg wedi edrych yn addawol ar adega, ond ddim yn llwyddo i wneud y mwy o'r cyfleoedd maen nhw'n gael ac yn gwllio'n y bêl ymlaen y fanna. Plas Mawr ar garlam y fama. Ydyn nhw'n gallu llwyddo i sgorio'r cais? Yndi, maen nhw. Plas Mawr. O na, mae'r dyfarnwr wedi deud bod y bast yngedfennol yna wedi mynd ymlaen, felly dim cais i Plas Mawr.
Garth Olwg yn penderfynu cicio'r bel allan o fanna. Maen nhw'n ennill chydig bach o dir fanna, yn lleddfu chydig bach o'r pwysau mae Plas Mawr wedi reid arnyn nhw y hanner yma. A mae yna anaf fama un o chwaraewyr Plas Mawr sydd ar lawr, gobeithio bod o'n iawn a gobeithio bydd o'n gallu cario ymlaen y gêm. Dyma ni lein i Plas Mawr. Maen nhw'n lledu'r bel allan ar yr asgell i fama. A mae o'n mynd heibio un. Ydy o'n gallu sgorio'r cais? Yndi mae o yn sicr. A mae o'n mynd i roed y bel i lawr o dan y pys y fama. 5 cais Plas Mawr o'r gêm. A mae'r pwyntiau'n cael ei ychwanegu. Dyma ni, mae'n mynd heibio un ochr gamu fewn a mae'n danos i gyflymder y fanna. A da ni'n meddwl bod o'n mynd i'r asgell, ond na, mae'n rhedag rownd a mae'n gwneud y cic. Y trosiad yn hawdd i'w gydchwaraewr gan roed y bel lawr o dan y pys y fanna. Plas Mawr 35, Garth Olwg dim yng Cystadleuaeth, Urdd Undeb Rygbi Cymru. Y Plas Mawr wedi rheoli'r gêm hyd yn hyn a maen nhw'n sicr yn dim i wylio ar gyfer yr gema sy'n dod fyny yn y Cystadleuaeth. A dyma ni, mae'n baglid o stroed i hun o fanna. A mae'n pasio'r bel i chwaraewr Garth Olwg. O'n i'n meddwl bod o fewn am eiliad, ond yn anffodus iddo. Mae'n baglid o'r straed i hun. A cyfle Garth Olwg sy'n meddwl ymlaen, ond yn anffodus maen nhw wedi gwllw yn y bel ymlaen. Plas Mawr yn edrych i chwarae'n sydyn y fanna. A dyma ni y sgôr terfynol yma yn y gêm rhwng Plas Mawr a Garth Olwg. Plas Mawr yn gorffen y gêm efo 35 o bwyntiau a Garth Olwg yn gorffen efo dim. Perfformiad arbennig gan ysgol Plas Mawr y fanna. Wedi ennill 3 gêm allan o 3 yn y Cystadleuaeth yma. Croeso nôl i Cai 1 am gêm arall
gan y merched unwaith yn rhagor. Ysgol Llanhari, wnaethon ni wel ynghynt yn chwarae yn erbyn Ysgol Brodyr. Digon o gyffro wedi bod hyd yn hyn o ran cystadleuaeth y merched. Wnaethon ni weld Brodyn Efwr yn curo Ysgol Llanhari ynghynt ar ôl i Llanhari curo yn y gêm gyntaf o pwyntiau sylweddol. Felly mae'r dyfarnwr yn barod yng nghanol cae. Llanhari yn barod i ddechrau'r gêm i ni yn fan hyn. Dechrau bler i'r gêm yn fan hyn. Camgymeriad gan Brodyr a chyfle i Llanhari i gael meddiant o fewn tiriogaeth Brodyr. Y bêl yn dod i Llanhari a maen nhw'n mynd ar yr ochr dywyll, felly mynd y holl ffordd. Ydy mae gallu dangos i chyflymder hi ac yn tirio'r bêl o dan y pist ar gyfer cais cynnar i Llanhari a'r trosiad yn llwyddiannus hefyd. Ni'n cael cip olwg ar hwnna unwaith yn rhagor. Digon o gyflymder ar y tu allan ac yna yn tirio am gais cynta. Ceisiau cynnar diri hyd yn hyn yng Nghaerdydd ym Mhontkana ar gyfer twrnament saith bob ochr yr Urdd. Dwylo da gan Brodyr wrth i nhw geisio ymateb i'r cais cynnar gan Llanhari. A mae wedi cymryd y bêl a gwagle o'i blaen hi. Cefnogaeth ar y tu fewn. Ydy lli ffeindio hi? Na, ond tacl uchel medd y dyfarnwr, felly cic osb. Yn meddwl am ei chymryd i'n gloi, ond na, ond yn ei chymryd i nawr. Yn edrych i gymryd e lan y canol. O, camgymeriad yn agos i'r llinell wen, a felly Llanhari fydd yn dod ohoni gyda'r bêl. Felly scrum o dan bwysau fan hyn i Llanhari. Bydd yn edrych i ennill tiriogaeth yn ôl. A mae'r bêl yn dod yn ôl yn lan, ond camgymeriad. Ond wedi tharo ymlaen. Medd y dyn yn y canol. Felly cyfle i ail-wneud y scrum i Llanhari fydd hi. Wrth i'r haul dechrau dywynnu unwaith yn rhagor ym Mhontkana. Y trosiad yn aflwyddiannus. Ond 12 i hi Llanhari wrth i ni edrych ar yr ymgais unigol gwych yna. Gan Llanhari, gan Medi Sullivan. I ni wedi gweld yn barod heddi yn sgorio ceisiau diri. Ac efallai taw hynny yw i ffefryn hi o'r diwrnod hyd yn hyn. Wel, cymysgwch yng nghanol cae, ond Brodyr fydd yn cymryd y bêl o'r scrum ar ôl, wel, ychydig o chwarae hectic yng nghanol cae. Y ddau dîm yn colli meddiant ac yn colli'r cyfle i efallai sgorio o'r ddwy ochr. A Brodyr fydd yn cael y scrum nawr o fewn ochr cae Llanhari. Bach o flerwch yn y scrum felly ar yr hanner. Felly nhw fydd yn mynd mewn i hanner amser yn hapusach. Unwaith rhagor yn dangos i pwer nhw ac yn dangos i cyflymder nhw o un pen y cae i'r llall ar sawl adeg. A felly ar yr hanner, Ysgol Llanhari 17, Ysgol Brodyr dim.
Wel, yr ail hanner ar fi'n dechrau fan hyn ar K1 ym Mhont Cana. Ysgol Llanhari yn, wel, yn cymryd y pwyntiau yn yr hanner cynta. Ond digon o rygbi ddod yn yr ail hanner nawr wrth i Brodyr ceisio ymateb i hanner cynta chwyrn gan Llanhari. Yr ail ddechrau gan Brodyr yn mynd yn ddwfn. Bach o ddryswch a Brodyr bron yn cipio'r bêl nôl, ond Llanhari sy'n dod y ffordd arall nawr. Yn curo un, yn curo doi. Yn cael ei llorio. Ond digon o gefnogaeth y tu allan, ond unwaith eto camgymeriad just yn colli meddiant i Llanhari. Ond dechreuad arall sy'n dangos i bygythiad nhw yn rhedeg tuag at yr amddiffyn. Sgrym i Brodyr, Llanhari unwaith eto yn rhoi bwysau ar sgrym Brodyr, ond nhw sy'n cipio'r bêl yn y diwedd. Cyfle nawr i ceisio mynd ymlaen ei hun, ond Llanhari unwaith eto. Chwarae da. O, a mae'r bas yn iawn mydd y dyfarnwr, felly cais campus arall gan Llanhari. Y dadlwytho unwaith eto, ni wedi gweld cymaint ohoni yn barod. Yn ardal bositif iawn o chwarae Llanhari. A felly yn ymestyn y sgôr ar ddechrau'r ail hanner, gyda'r trosiad i ddod. Aflwyddiannus gyda'r trosiad, felly 22 pwynt i ddim yw hi nawr. Wrth i ni weld y dadlwytho arbennig gan Llanhari i allu troedio dros y linell unwaith eto. A Evie Bainham sy'n cymryd y clod ar y diwedd. Ond chwarae da fel tîm cyn hynny. Brodyr nawr yn ceisio defnyddio'r olwyr i ymateb. O, mae Llanhari wedi bod mor gryf yn y ryc ac yn dwyn y bêl unwaith yn rhagor. Yn eill yn mynd yr holl ffordd, cefnogaeth ar y tu allan. Chwarae da fel tîm eto i sgorio cais. A nerth Llanhari yn dangos yn y gêm yma nawr yn yr ail hanner. Wedi llwyr rheoli y ryc ardal y dacl. Dim trosiad y tro hwn. Ond 27 pwynt i ddim yw hi nawr. Wrth i ni weld y gwaith da yn ardal y dacl unwaith yn rhagor. A wedyn chwarae da i weld i ffrind y tu allan. Ia, ni'n gweld bod nhw'n hapus gyda'r cais yna. A pam ddim. Brodyr yn cymryd y bêl nawr. Ar garlam. Pas bled ar y tu allan. Ond yn mynd mlaen o Llanhari. Felly sgrym fydd i Brodyr. Llanhari wedi wneud yn dda i roi pwysau ar sgrym Brodyr. Lan i'r pwynt yma. Efallai chydig yn anghyfreithiol yn y tro na, ond y dyfarnwr yn gweud newn ni ailffurfio'r sgrym. Y bêl yn dod mas, Llanhari nawr. A'r cyflymder yn dangos unwaith eto i Llanhari. Yn cymryd y gwagler y tu allan. A mynd yr holl ffordd i roi ddi dros y linell wen a dan y pist unwaith eto. Trosiad yn aflwyddiannus. 32 pwynt i ddim nawr i Llanhari ar ôl y cais yma. Dangos y cyflymder. Roi'r burners arno fel maen nhw'n gweud. Am gais arall.
Gais campus arall hefyd. Llanhari na'r ddechrau nawr. Camgymeriad gan Brodyr yn roi'r meddiant nôl i Llanhari wedi'r ail ddechreuad. Brodyr yn rhoi pwysau ar y scrum, ond y bêl yn dod i Llanhari. A'n chwilio i lledaenu'r bêl nawr. I ni'n gwybod bod nhw'n fygythio mas na. Ond trad gwych yng nghanol cae. Pas flen yn y diwedd, ond Llanhari'n ailgydio'n y bêl. Yn edrych tu allan unwaith eto. Yn cael ei llorio, ond deif Llanhari unwaith yn rhagor. A'n camu tu fewn. A'n camu dros y llinell am gais arall. £37 pwynt i ddim nawr i Llanhari. I ni gweld y trad gwych i gamu nôl tu fewn. I wneud bach o gwaglau ei hun. Ac i allu croesi'r llinell wen. Felly fel y gêm gyntaf heddi, Llanhari yn dangos i doniau. Dwylo gwych gan Brodyr. Y dwylo gwych gan Brodyr eto. A os cais i ddod i Brodyr. Oes cefnogaeth. Os yn cael ei llorio ond tu fewn i dwy ar ugain Llanhari nawr. Ond eto, yn ardal y dacl Llanhari mor gryf. Bron yn mynd trwy'r dacl, ond mae yn dadlwytho. A neb gytre i allu stopio Llanhari i groesi unwaith eto. Jojo Wilson y tro hon yn cael y cyfle i roi ei hun ar y sgorfwrdd. Ac i ymestyn Llanhari ar y sgorfwrdd hefyd. Bach o ddadle pwy sy'n cymryd y gic. Ddim cymaint a falle yn gêm Chelsea neithiwr, ond ie, y gic yna yn aflwyddiannus, ond y gêm yn dod i ben a beth am i ni weld chwarae olaf y gêm wrth i Jojo Wilson camu yr holl ffordd i dirio. Neb o'i flaen ar ôl dadlwytho arbennig gan Llanhari. Ac felly Llanhari sy'n mynd â hi yn fan hyn ar cae 1 yng Nghaerdydd. Y sgôr terfynol, Ysgol Llanhari 42, Ysgol Brodyr dim.
Reit, croeso i'r gêm yma rhwng Llanhari a Penweddig. Llanhari yn y coch, Penweddig yn y glas. A Penweddig sydd â hi. Rydw da fan hyn. Ni cyr o ddwy. Ni cael y bêl. Tacl gryf yna. Penweddig yn symud y bêl yn dda. Symud y bêl i'r asgell. Ar yw 6. Carys Joseph. Pas na heb ffeindio dwylo chwe all a gen i scrum. Rwy'n yn Edward i bwyd o'r scrum te. Allan i Llanhari. Mae'r gwybr fan hyn yn 23 i fi Beinam. Amddiffyn dda gan Penweddig. Mae bêl di ffeindio i ffordd allan i'r asgell. I fi Beinam eto. Ond mae'r brwydro am y bêl, ond mae Llanhari dal i fynd. Ond yn y diwedd, mae Llanhari wedi cael ei gosbi a mae Penweddig yn ennill y bêl i nôl. Fy rawn ni te. O, gwaith da yn y dacl fan'na gan Llanhari a maen nhw wedi llwyddo cael y bêl i nôl. Mae hynny wedi mynd ymlaen a mae'r Diwrnod wedi cosbi. Y tîm yn coch. Gaeth y Penweddig y bêl i nôl. Dadleuaeth y dda fan'na. Ac eto. A dyma ni, mae Penweddig yn dod, ond mae Llanhari di llwyddo cael y bêl i nôl. Gwaith da yn aldr y dacl fan'na gan Nia Evans oedd yna i Penweddig. Dyma ni'n dod, Nia Evans, edrych am y bwlch, i llwyddo dadleuaeth o'r bêl ar yr asgell. Dyna allan o chwarae, mae Diwrnod yn dweud ie. A gaeth Llanhari llinell te. Mewn. Mae Llanhari yn edrych i drosglwyddo'r bêl yn gyflym. Nhw wedi mynd o un asgell i'r chwaf. Dyma Izzy Cartwright. Dadleuaeth y da fan'na gan Llanhari. Mae bêl di ffeindio Lee Jones. A mae hi yn fras gamu. Tacl dda yn y hi ddo. Llanhari. Ceisio codi y tempo, maen nhw wedi colli fo fan'na. Gaeth Penweddig y bêl i nôl am... Yn y diwedd mae Diwrnod yn chwythu nôl. A gaeth ni scrum i Penweddig.
Diwrnod eitha gwyntog, fel chi'n meddwl fan'na. Mae Benei yn symud dros y lle i gyd, a mae Benweddig yn edrych i symud amddiffyn Llanhari dros y lle i gyd fan hyn. O un ochr i'r llall. Pas dda tu fewn yn anffodus fan'na i Benweddig. Gwaith da yn gyntaf gan Carys Joseph i Wedig y Bêl o'n anffodus gyda dadlwytho. Just methu ffeindio chweil fan'na ar y tu fewn. Scrum arall i Llanhari te. Unwaith eto Rhiannon Edwards i fwydo. Mae wedi llwyddo'n dda fan'na, mae'r Bêl allan i'r gwibwr i fi Beinam. Mae hi wedi llwyddo cael y Bêl tu hwnt i agor y tacla. Mae hwnna bendant ymlaen. Scrum i Benweddig te. Sgôr dal dim i dim. Gall unrhyw un torri fo cyn yr hanner. Wel, mae Llanhari di gwthio yn gynnar fan'na. Cygrwydd i Benweddig a maen nhw'n symud yn gyflym. Mae Llanhari heb mynd deg, a felly mi gaiff Benweddig siawns arall. Ar y llinell 10 metr. Be allan nhw'n ei fan hyn? Bêl yn cael ei josglwyddo i Casey Saunders. Mae hi yn dadlwytho'n dda i'r asgell. A hyn yw'r cais cyntaf o'r gêm. Ddim cweit. Ond mae Benweddig yn agos. Dyma ni'n dod. Dacl gwych fan'na. Ond mae'r dadlwytho'n gwych hefyd. Benweddig mor agos fan hyn. Mae Bêl gyda mor agos i'r llinell. Mae'r amddiffyn yn wych. Ond mae Bêl di cwmpo i Llanhari. Mae hyn yn bonkers. Ar y linell. Ond maen nhw di... Ond mae chwarae dal i fynd. Oedd pawb di stopio fan'na am eiliad. Ond mae'n dal i fynd fan hyn. Dadlwytho dda. Mae'r 12. Lisa James. Mae Bêl di bigo lan. A yw cais yw hyn? Ie. Cais yw o i Katie Saunders. Ac o diwedd. Mae Benweddig di sgori cais a mae'r scores di symud o dim i ddim. Casey Saunders gyda cais cyntaf i Benweddig a cais cyntaf y gêm. Mae dyfan yn anog Katie Saunders i gicio o'r spot be a'i ffio y Bêl i lawr fel mae angen wneud yn Cystadleuaeth Ochr. Cic andros o anodd yw hyn. A ni weld y cais cyntaf gêm eto Casey Saunders just yn cael y job hawdd ar y diwedd i just cered i mewn a Benweddig gyda'r fantais ar y hanner. Hanner amser te, sgôr yw Benweddig 5, Llanhari 0.
Reit, dyma ni. Yr oel hanner. Bale di mynd ymlaen fan'na. Gein i scrum i Lan Harry. Ffion Llywelyn i fwyd o hi, ond mae Benweddig wedi gwneud yn dda i dwy'n hi. Bale yn dwylo Nia Evans, mae hi di mynd o gwmpas y amddiffynol cyntaf a di cael y Bale allan i'r asgell. Catherine Willets-Jones fan'na. Di dacl o'n dda gan Llanhari Amp. Mae Llanhari di gosbi am offside. Ydy Penweddig yn mynd i cyrraedd y linell? Ydy ma nhw? A mae Penweddig di sgori ei ail y gêm. A di double sgôr. Rifin y 6 i Benweddig fan'na. Dyw hi ddim lawr ar y restr enwau, so sa'i mod pwy yw hi, ond pob clod iddi. Pob clod hi am ffeindio y llinell fan'na, a mae Benweddig lan i 10. Ydy Llanhari yn gallu cael ei hun yn ôl i mewn i'r gêm. Awn i weld. Cara Thomas there yn dal y Bale. Ydy Llanhari di sicrhau nad yw chwarae y Bale a fe llawr. Mae Penweddig yn cael siawns arall i ymosod a maen nhw wedi fynd yn gyflym. Mae Bale mewn i Lisa James. Mae hynny'n edrych fel wedi mynd ymlaen. Ydy mae o? Geith ni scrum i Llanhari. Dyn nhw'n neis yn o hael. Dyn nhw'n neis am bach o'r ybusaeth bob ochr. Gobeithio bod chi'n joio gatre. Mae Bale gan Llanhari, ond maen nhw wedi colli fo. Mae Nia Evans wedi ceisio pigo fe lan, ond di methu, a mae Llanhari yn gallu cael ei hun yn ei ffurf, ond mae hynny di mynd ymlaen yn anffodus i Llanhari. Gaeth Penweddig siawns arall i ymosod ar amddiffyn. Felly Diwrnod jyst yn annog Llanhari i symud yn ôl fan'na. Scrum gryf gan Penweddig. Ydyn nhw'n gallu mynd o ffordd? Ydy ma nhw? Mae Catrin Willis-Jones di goffen i bant. A mae Penweddig lan i banteg. Cais arall i'r tîm mewn glas. Perfformiad da hyd yn hyn gan nhw ar Cain. Gallwn ni weld y gais eto. Gwaith da yn y scrum a gwaith da ar ôl y scrum. A mae'r gwair edrych yn bach yn hir fan'na. Mae'r groundsman di colli.
wneud y patch na. A o'n i wedi bod yn golli Catrin Willet Jones ynddo fo, ond yn hapus i dweud bod hi yn iawn. Dyma ni te, mae Llanhari'n dod. Rhif 11 Ffion Llywelyn. Ond mae Penweddig wedi dod i nôl eto. Mae wedi dod yn dda yn ail hanner. Dadlwythiad gwych fyna allan i'r rhif 16 a mae hi'n gwibio tu hwnt i'r amddiffyn a tu hwnt i'r llinell gais. Cais gwych arall i Penweddig a maen nhw lan i 20. A maen nhw'n joio'i hun yn y hael. Awn ni weld y gwibio eto. Mae hi'n dweud hwyl fawr i'r amddiffyn. Ffeindio'i hun dros y llinell gais. A dyna ni diwedd y gêm. Y sgôr terfynol yw Penweddig 12. Llanhari ddim.
Prynhawn da, chroeso ar gyfer y gêm y rownd 16 olaf yn y gwpan rhwng Plas Mawr a Cwm Rymni. A mae Plas Mawr yn dechrau'r gêm efo yma. Y ddau dîm wedi bod yn llwyddiannus yn y tournament hyd yn hyn, wedi cael perfformiadau arbennig. Felly gawn ni weld pa dîm fydd yn mynd trwad i'r 8 olaf yn y Cystadleuaeth. Scrum y fama i Plas Mawr, fydden nhw'n gobeithio dechrau'r gêm yn gryf. Digon o chwaraewyr cyflym yn y ddwy garfan. Kick-off mae fama i Plas Mawr. Chwilio am opsiynau. Pasio allan i'r asgell. Ydi o trwodd y fama ar gyfer cais cyntaf y gêm, yndi. Plas Mawr yn sgorio cais cyntaf y gêm. Yn mynd 5-0 ar y blaen. Yn fuan yn y gêm yma. Dechreuad delfrydol i Plas Mawr, y tîm o Gaerdydd. Trosiad anodd y fama. Ydy o'n llwyddiannus? Na, dydy o ddim yn llwyddiannus. Ond dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Pas gwych allan i'r asgell. Mae'n danos i gyflymder. A mae reit y bel i lawr ar gyfer cais cyntaf Plas Mawr o'r gêm. Plas Mawr 5, Cwm Rymni dim. Cwm Rymni'n lledu'r bel allan. Mae'r bel ar yr asgell. Dyma ni ras y fama. 1 yn erbyn 1. Handoff arbennig. O! A mae wedi gwllio'n y bel am tro ma Plas Mawr yn ymosod. Maen nhw'n picio'r bel nôl fyny fama. Mae'n dal yn mynd. Sgenna fo gefnogaeth efo fo. Cwm Rymni'n penderfynu cymryd y kick-off yn sydyn. Mae'r bel yn bawnsio ym mhobman ar hyn o bryd. A mae'r dyfarnwr wedi rhoi cardyn melyn y fanna i un o chwaraewyr Plas Mawr. Mantais y fanna i Cwm Rymni. A maen nhw ar garlam y fama. A dyma ni cais cyntaf Cwm Rymni o'r gêm. Yn unioni'r sgôr yn rownd 16. Cystadleuaeth Urdd, Undeb Rygbi Cymru. A mae'r gic yn llwyddiannus i roed Cwm Rymni ar y blaen yn y gêm. A dyma ni jyst yn ochr gamu ac yn mynd heibio'r amddiffynwr ac yn roed y bel i lawr o dan y post. A mae Cwm Rymni 2 bwynt ar y blaen yn y gêm yma. Cwm Rymni'n ail ddechrau'r chwarae. O, rhif 13, gwaith gwych o fanna'n derbyn y bel eto. Gyda nhw le allan yr asgell fama. Ydyn nhw'n gallu lledu'r bel allan. Yndi ma nhw, ond mae'r dyfarnwr yn dweud fod y bel wedi mynd ymlaen yn fanna. O'n i'n meddwl fod nhw fewn am eiliad, ond os fysa'r pas wedi bod chydig bach mwy cywir, fysa Plas Mawr fewn, fysa Cwm Rymni fewn am gais arall yn y gêm. Scrum i Plas Mawr. Penderfynu'r rhedeg y bel allan, mae'n cael ei dynnu lawr. Rhediad gwych y fama. Mae'n dal i fynd, mae'n aros ar ei draed a wedyn mae'n cael ei dynnu lawr. O chwaraewr Plas Mawr, rhedag trwy'r canol, tacl gwych gan chwaraewr Cwm Rymni. A mae chwaraewr Cwm Rymni'n amgylchynu'r chwaraewr
Plas Mawr yn gweld i'n anodd ffeindio'r lle. Gyda un chwaraewr yn llai ar y cae ar hyn o bryd ar ôl cael cardyn melyn. Plas Mawr yn dal i ddod ymlaen yn ennill tir y fama. Mae'r bel allan, pwys am gipio'i, Plas Mawr. Ac mae Cwmrymni wedi rhyngipio'r bel, a maen nhw'n dod ar garlam y fama. Rhif 11, Ceidyn yn sgorio ail gais y gêm i Cwmrymni. Ac yn ychwanegu mantais. Mae'r gic yn llwyddiannus. A dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Plas Mawr yn ceisio fflowdio'r bel, ond wedyn rhif 11, Ceidyn yn rhedag i ffwrdd. Ac yn rhaid bel i lawr. Cais arbennig y fanna i Cwmrymni, sy'n rhoi nhw 9 pwynt ar y blaen. Plas Mawr 5, Cwmrymni 14. Ydy Plas Mawr yn gallu ffeindio ffordd nôl fewn i'r gêm yma. A mae'r dyfarnwr yn mynd i reid cardyn melyn y tro hwn i chwaraewr Cwmrymni. Mae'n golygu bod y ddau dîm efo 6 chwaraewr ar y cae. Tacl nerthol y fanna gan chwaraewr Cwmrymni. Cwmrymni'n dal i dacl o'n gryf o fanna. Arbennig ganddyn nhw. Kick-os bydden nhw. Ydyn nhw'n gallu ychwanegu rhagor o bwyntiau. Amddiffyn Plas Mawr yn aros yn gryf yma. Ydyn nhw'n gallu ffeindio'r bylcha. Maen nhw'n lledu'r bel allan. 2 yn erbyn 1 y fanna. Mae o'n mynd i'r canol. Ond mae chwaraewyr Cwmrymni Plas Mawr yn amgylchynu ac yn llwyddo i rifo allan. A dyma ni hanner amser yn y gêm rownd 16, Urdd 1 Rygbi Cymru, Plas Mawr 5, Ysgol Cwmrymni 14. A dyma ni Cwmrymni yn barod i ail ddechrau yr ail hanner yma. Plas Mawr 5, Cwmrymni 14 ar hyn o bryd yn y gêm yma. Plas Mawr yn edrych i ddechrau'r gêm yn gryf. Mae'r dyfarnwr yn dweud bod y bel wedi mynd yn ôl. Pas yn cweit yn gywir.
Cwmr ni'n pigo'r bel i fyny fama. Sgoriwr y cais Ceidyn efo'r bel. Lledu'r bel allan. Mae chwaraewr allan ar y dde fanna. Ydi o trwodd y fama. Yndi mae o. Cais i Gwmrymni. Rhif 13. Max Marshall. Ydy Cwmrymni yn mynd i lwyddo i ychwanegu'r pwyntiau yn y gêm? Na, dydy o ddim yn llwyddiannus o fanna. Gwneud y dda fanna i osgoi y dacl a lledu'r bel allan i Max Marshall a mae'r ysgellwr yn gyflym ac yn rhoid y bel i lawr. Plas Mawr 5, Cwmrymni 19. Cwmrymni'n dechrau'r rhedag i ffwrdd efo'r gêm yma. Dechreuad arbennig i'r ail hanner efo yma. Maen nhw'n gyrru'r cic yn hir a maen nhw'n rhedag ar ôl i. Mae Plas Mawr wedi gwllw'n y bel. A dyma ni Max Marshall yn sgorio'i ail gais o'r gêm. Ychydig eiliadau'n ddiweddarach. A maen nhw'n sgorio pedwerydd cais Cwmrymni o'r gêm. Cic anodd o fama ar yr ystlys. Ond mae o'n llwyddiannus. Na chi gic ardderchog o fanna. Ond dyma ni Plas Mawr yn gwllw'n y bel a Max Marshall yn manteisio ac yn sgorio'i ail gais o'r gêm. Plas Mawr 5, Cwmrymni 26. Liam Lawler yn ail ddechrau'r gêm fama, mae o'n cicio'r bel allan. Kick osb i Plas Mawr tro yma. Chwilio am y gic bwt dros y top, ond mae o'n disgyn a dio ddim yn gallu cael gafel ar hwnna. Cwmrymni'n dod ymlaen unwaith eto. Yn gwaith da ag chwaraewr Plas Mawr yn dod efo lawr. Ochr gamu ardderchog o fanna. Cwmrymni'n ennill tir. Yn chwilio ledu'r bel, mae'r bel allan ar rasgell. Ond mae o'n gwllw'n y bel a mae wedi mynd ymlaen. Cic gosb nawr i Plas Mawr. Scrum i Plas Mawr. Plas Mawr wedi cael dechreuad ardderchog i'r gêm yma, mynd 5 pwynt ar y blaen. Ond Cwmrymni'n dod yn ôl a wedi llwyddo i sgorio 26 pwynt. Dyma ni Plas Mawr yn ceisio ennill tir o fama. Chwilio am y bylcha yn amddiffyn Cwmrymni. Mae Cwmrymni'n gyrru nhw'n ôl. Gwaith gwych gan amddiffyn Cwmrymni. Cic osb yn mynd yn erbyn Cwmrymni fanna. Dim llawer amser ar ôl o fama yn y gêm hon. Penderfynu chwilio am yr ystlys o fanna, ond i'r bel ddim cweit wedi cyrraedd. Max Marshall yn lledu'r bel allan. Mae'n penderfynu mynd i hun o fama. Mae o ar garlam. Ydy Plas Mawr yn gallu cyrraedd? Na di. A mae o fewn. Rhif 11. Ceidyn yn sgorio y gais i Cwmrymni. Ddim mewn unrhyw frys o fanna.
A mae o'n ychwanegu'r pwyntiau. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto, ochr gamu gwych, ffeindio'r bwlch, pasio'r bel allan i Ceidyn ar y dde fan'na. A mae o rhy sydyn i chwaraewyr blas mawr. A dyna ni'n gweld o fan'na, yn cymryd i amser, reid y bel i lawr o dan yr ystlys. A dyma ni'r dyfarnwr yr ei cardyn melyn arall y trydydd o'r gêm i Gwm Rymni. Mae o'n deud fod o wedi tasgu'r bel yn amlaen ar bwrpas. Ydy Plas Mawr yn gallu manteisio'r hyn. So ddim llawer amser ar ôl yn y gêm yma. Gwaith gwych ganddo yn torri drwodd y fan'na. Cais arbennig gan Plas Mawr. Yr rhy sydyn i chwaraewyr Cwm Rymni. A mae o'n ychwanegu'r pwyntiau. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto, ochr gamu arbennig, ond osgoi y tackles, torri trwy'r bwlch. A mae o'n rhy sydyn i chwaraewyr Cwm Rymni. Cais arbennig ganddo. A ffordd da orffen y gêm, ond yn anffodus i Plas Mawr. Dim ond consolation oedd hi. Felly, sgôr terfynol ydi Ysgol Plas Mawr 12, Ysgol Cwm Rymni Gwyndy 33. Croeso nôl i Cai 1. Amser am bach o chwarae o'r plat nawr. Wrth i Ysgol Bro Cylynog chwarae Ysgol Tredegar. Bro Cylynog yn chwarae o'r dde i'r chwith i ddechrau. A Tredegar o'r chwith i'r dde. A coni off yn rownd y chwarteri y plat. A Bro Cylynog yn cipio'r bel yn gynnar. Jaden Abercombi fyna yn troedio heibio ar amddiffyn, ond camgymeriad yn troi y bel nôl i Tredegar. Felly sgrym cynta'r gêm yn gynnar yn hon. A Tredegar fydd yn rhoi'r bel i fewn. Just i fewn i'r ddwy ericen, ond amddiffyn da gan Bro Cylynog yn gwthio Tredegar nôl i just i allan i'r llinell 5 metr. I ni wedi gweld lot fawr o tîmau yn gwneud y mwyaf mas o ardal y dacl, ond Tredegar nawr yn
geisio cael mas o'r dwy ericen. Kick os bydden nhw yn cymryd un gloi. Y dwfn o fewn i hanner nhw. Wedi ynysu ychydig a Bro Cylynog yn dal y dyn lan ond unwaith yn rhagor. Y dyfarnwr ddim yn hapus a felly scrum fydd i'r tro yma. Ond eto, 30 o dan bwysau ni ddwy ericen i hunain. Felly y bil mewn i 30 ar y fan hyn. Edrych i fynd yn llydan ond y dacl anferthol yn dod mewn yng nghanol cae. Ond y dyfarnwr ddim yn hapus a mae law yn ei boced e. Cerdyn melyn i Owen Lewis yn yr hanner gynta a 30 yn blasu efallai bod rhywbeth ymlaen fan hyn a maen nhw'n mynd yn llydan. Y gic tu fewn. Ras yw i nawr i'r bil. Pwy sy'n am gyrraedd gynta? 30 sy'n cyrraedd gynta. A eiliadau ar ôl Cerdyn melyn i Bryn Cylynog. Maen nhw nawr yn ffindo'i hun. 5 pwynt i ddim lawr. Efallai'r gweitha anaf ar ôl cael y cais. Gobeithio fod e'n iawn, ond am waith i gyrraedd y bel yn y lle cynta ac i dirio hefyd am gais cynta'r gêm. Felly aros nawn i'r trosiad wedi'r anaf. A gawn ni golwg bach arall ar y cais yna. Yn mynd yn llydan, yn gweld y gwaglet tu ôl. Ac efallai'r pwysau sy'n dod ato fe. Mae dyfer cyflymder ar nerth i gyrraedd y bel. Ac yn tirio. Cyfle ychwanegu'r pwyntiau. Mae'n edrych yn gwd, a mae yn gwd. Mae'r trosiad yn llwyddiannus, a felly 30 sydd fyny o 7 pwynt i ddim, a dyn yn ychwanegol ar ôl i'r dyfarnwr rhoi cerdyn melyn i Owen Lewis. Felly, ail ddechrau nawr a gwaith gyda Bro Cylynog i wneud, yn ywedig gyda dyn yn Bryn. Ond maen nhw'n gweld efallai siawns i gicio mewn tu ôl. Pwy wneith ennill y ras yma? 30 sy'n ennill y ras ond o dan bwysau gan Bro Cylynog. Dyfarnwr di gweld rhywbeth mewn mylico a efallai bach o rhywbeth ar ôl. Fyna efallai penderfyniad gyda'r dyfarnwr i wneud. Wel, mae'n gêm gystadleuol a efallai yr elfen gystadleuol di mynd ychydig yn ormod yn fyna. Ond ie, siglo llaw. Wel, Bro Cylynog fydd yn mynd ar meddiant. A dwy ar ugain, 30. Kick-off nawr i Bro Cylynog a chyfle falle i ddod nôl mewn i'r gêm yma ar ôl muned bach gwyllt. Felly meddiant nawr i Bro Cylynog o fewn 5 metr i llinell
Wen Tredegar. A maen nhw'n ôl lan i 7 nawr. Mae Owen Lewis wedi dychwelyd i'r cae. Cyfle i raidd o fan hyn nawr i... O Bill, just about yn dod mas a maen nhw'n mynd yn llydan. Cyfle gyda chymorth y tu allan iddo. A mae'n pigo'r Bill nôl lan nawr. O, trai da i meiddi'r amddiffynwr. Ac i dirio hefyd. Bro Celynog yn ymateb gyda chais. A falle anaf arall yn fan hyn. Cerdyn Melin hefyd yn cael ei ddangos i Tredegar. Bach o ddryswch yn fan hyn ynghylch beth yn union nath ddigwydd. Ond hynny, cais yw hi i Bro Celynog gyda'r trosiad i ddod i unioni'r sgôr yma ym Mhontkana. Felly, golwg ar beth yn union nath ddigwydd yn fanna. Y cais. O, mae'n taflu'r bel i ffwrdd a efallai wedi rhoi gair bach o gyngor efallai i'r dyfarnwr am hwnni. O, mae'r sgôr wedi yn unioni a Tredegar nawr yn mynd paso'r amddiffyn a chyfle i dirio. Ras yw i nawr i'r llinell, ond Tredegar unwaith eto sy'n ennill y ras ac yn croesi'r llinell wen am i ail gais nhw yn y gêm yma. Wel, ni wedi gweld cyflymder yn y gêm yma. Ni wedi gweld nerth y ddau dîm hefyd, ond cyflymder Tredegar yn cael y ceisiau iddyn nhw. A o un pen y cae i'r llall. Ras oedd hi yn y diwedd, ond oedd dim byd oedd Ethan Serra'n gallu neud i gyrraedd e. A chais oedd hi yn y diwedd i Tredegar, yr ail gais yn y gêm yma. A felly wedi hynny gyrraedd hanner amser, y sgôr ar yr hanner. Ysgol Bryn Celynog 7, Ysgol Tredegar 14. Wel, yr ail hanner ar fi'n dechrau yn fan hyn, ar cae 1 ym Mhontkana yng Nghaerdydd. Dyfarnwr yn cael gair bach dy'r
'da'r tîmau cyn i ni ail ddechrau. Falle am rhai o'r digwyddiadau'r hanner cyntaf. Digon di digwydd yn yr hanner cyntaf. A dim ond un cais sydd yn ddi wrth i ni ail ddechrau. A Trediggar sy'n cael ni wedi'n ail ddechrau yn yr ail hanner. Bryn Cylanog yn gorfod dod o ddyfnder yn y gêm yma. Mae'n edrych yn llydan. Ceisio ymestyn y coesau. A mae wedi ffindo gwagle mas ar yr yslys. Mae meiddi 1, mae'n meiddi 2. A mae fe'n gallu cerdded mewn o dan y pist. Am gais cynnar i Bryn Cylanog. A chyfle i unioni'r sgôr unwaith eto. Wel, 14 pwynt yr un yw i nawr ar ôl y cais yma. Cais unigol arall yn y gêm yma. A chyflymder pyr oedd di dod ar sgôr yna. Alex Ballinger yn dangos ei fod e'n gallu newid geir. Felly ail ddechrau ni unwaith yn rhagor a bach o ddryswch gan Trediggar. Bryn Cylanog cyfle i roi pwysau arnyn nhw nawr. O, Dyfarnwr ddim yn hapus gyda be welodd e'n ardal y dacl, felly cic-os bydd i Trediggar. Wrth i nhw i gymryd ni'n gloi, ond fi'n credu yn anghyfreithlon, dim tap. Yn iawn tro ma, felly cyfle arall i Trediggar i ddod o ddyfnder, ond camgymeriad arall. Ond y Dyfarnwr yn gweud nôl, felly chwarae ymlaen neif Trediggar. Edrych i fynd i'r yslys. Amddiffyn da gan Bryn Cylanog, ond y Dyfarnwr yn gweud ei fod ei wedi i ddal ar y llawr. Owen Lewis, y dyn gath Cerdyn Melin yn mynd yn gloi. Yn edrych i fynd mas. Yn camu mewn am gais. Ethan Serra yn croesi am gais. A Bryn Cylanog yn mynd ar y blaen yn y gêm yma. A'r trosiad hefyd yn y aflwyddiannus. A dyma'r cais nath i rhoi nhw ar y blaen. Traed da, traed cyflym. A dros y llinell wen. Mae Ethan Serra yn mynd. Mae gêm digon prysur hyd yn hyn ym Mhontkana. A mae digon o rygbi i ddod hefyd heno. Ond ar y funud Bryn Cylanog yn erbyn Trediggar. Ddim yr ail ddechrau gorau. Cic rydd o canol can nawr. A Trediggar yn mynd yn gloi. O'r ongl pert iawn gan Trediggar. Ond mae middi'r amddiffynwr cyntaf, ond Bryn Cylanog yn ailffurfio ac yn dwy'n y bêl. Yn edrych yn fynd unwaith eto. Ethan Serra, ni wedi gweld i gyflymder yn barod. A mae'n dangos i gyflymder unwaith eto. Wel, oedd cymorth dy fe ar yr ochr, ond oedd dim angen y cymorth. Yn mynd yn unigol. Ac yn mynd mewn i sgorio cais arall i ymestyn y sgôr i Bryn Cylanog. Wrthyn ni gael cip olwg arall ar y cais yna. A chyflymder pyr unwaith eto, mynd trwy'r geirs. Am gais arall. A pan mae Bro Cylanog yn mynd yn llydan, maen nhw wedi edrych yn beryglus iawn yn y gêm yma. Amddiffyn da, llinell cyflym iawn. Trediggar yn ceisio dod o ddyfnder nawr unwaith eto. Ceisio lleihau'r sgôr. Gyda'r cloc yn tico.
O, amddiffyn da unwaith eto gan Bryn Cylanog. Amddiffyn cadarn. Cymorth yn llydan ond yn penderfynu mynd ar ben ei hun. Yn cadw'r bêl a... O, camgymeriad gan Tredegaron yn ailgrwpio'n dda. Ond amddiffyn Bro Cylanog yn sefyll yn gadarn hyd yn hyn. Yn edrych am y gwagle nawr. Cymorth y tu allan iddo. Yn torri'r llinell fantes i Tredegar. Yn ffindo Cymorth gyda'r dadlwythiad. Eto, ceisio mynd ar y tu allan. A mae wedi meiddi'r dyn cynta. Os na fe'r cyflymder i fyddi'r llall. Nagos, ond dadlwytho arbennig unwaith eto. O, Bro Cylanog eto. Yn dda iawn. Yn ardal y dacl. Ac yn dwy'n y bêl. Yn awr cyfle falle i wrth ymosod. Tacl nerthol yng nghanol ca. Yr afi'r bêl lawr ychydig nawr cyn edrych am gymorth ar y tu allan. Ond y dyfarnwr yn dod â stop i'r gêm yn fyna. Ddim yn hapus gyda rhywbeth mae wedi gweld a ddim yn hapus gyda rhywbeth mae wedi clywed chwaith. Felly 10 metr ychwanegol fydd i'r Tredegar i edrych am gais sydd yn ôl mewn i'r gêm yma. Tredegar nawr yn cymryd y tap. Yn edrych am wagle. Bron yn torri'r llinell fantes ond unwaith yn rhagor Bryn Cylanog dros y bêl ond yn anghyfreithlon y tro hwn. Yn mynd yn llydan nawr. A chyfle falle i fynd ar y tu fas Cymorth. A mae'n ffindo i Gymorth. Bach o rwbeth ar ôl y bêl unwaith eto ond cais i Tredegar. Cais sy'n dod â nhw nôl mewn i'r gêm yma chydig ond digon o waith dal i wneud yn y gêm. Wel, gweld y trai da wedyn, yn gweld y Cymorth ar y tu allan, yn defnyddio'r Cymorth. A chais gweddol hawdd i Tredegaron yn y diwedd. Oedd y cais na ddim yn ddigon. Ysgol Bryn Cylanog fydd yn mynd trwyddo i'r rown gyn-derfynol. Y sgôr terfynol yma ar cae 1 Pont Cana. Ysgol Bryn Cylanog 26, Ysgol Tredegar 19.
Croeso i'r gêm ma rhwng Ysgol Gartholwg a John Frost yn y bowlen. Siwr bydd gêm hanner o ffrwys ymlaen dyn ni. Mae Gartholwg yn y glas a mae John Frost yn y porffor. A ffwrdd ni te. Mae bêl na di mynd ymlaen a gaeth Gartholwg scrum gyflym iawn yn y gêm. Siawns gyflym gynnar i nhw ymosod ar amddiffyn John Frost. Sgwrm i mewn yma, John Frost i llwyfo dwy'n hi. Dyma ni'n John Frost yn mynd. Wedi pigo fyny gan Julius. Cwmanto mae'n mynd y holl ffordd i'r llinell. A mae John Frost di agor y sgori. Julius Cwmanto yn cawrodd un. Josia di methu, ond yn ei weld hyn eto. Yn dda i pigo i y bêl i fyny ar yr ediad. A coast to coast, fel maen nhw'n dweud yn pêl basged. A mae John Frost ar y flaen o 5 i 0. Cymryd amser i cael ni i ffwrdd eto, dyma ni. O, trai da fyna. Curo'r amddiffynol gynta. O, mae John Frost i dod i nôl eto. Cwmanto. Mae'r bêl nawr efo Alex Barton, mae o'n edrych. Ti hwnt i fo. O, hwnna di mynd ymlaen, ond mae di pigo fyny gan Liam Pugh sydd wedi cael ei chwipio i'r yslys fyna. Dyna nawr. Yn dweud Cosby wi. A mae John Frost i ffwrdd. Mae nhw o fewn 2 fetr. Ydyn nhw'n mynd i cael i fan hyn. O! Amddiffyn glyfar iawn gan Gartholwg. Gyda George Hobby oedd o gyda'r chwarae clefar. Ond bydd siawns arall i John Frost o'r sgrym fan hyn i ymestyn ei fantais. Rhyw 15 Tom Mason sy'n rhoi o mewn. Mae Mason yn mynd ar ei fen ei hun, a di o'n mynd i cyfeill linell. Yr i mae o! A mae Tom Mason di sgori. A mae John Frost i dyblu ei fantais. Chwarae da gan Tom Mason ar ôl y sgrym. Nawr Alex Barton yn edrych i adio 2 mwy i'r sgôr. Ddim yn tro ma. Trai da fyna gan Tom Mason yn dawnsio i ffwrdd at y linell. Cais da fyna gan John Frost, a mae fantas nhw yn sefyll yn 10. Ffwrdd ni eto te. Mae'r cic yn uchel. O, coesau da fyna. O, mae Gartholwg wedi colli y bêl eto. A mae John Frost yn edrych i frasgam i ymlaen, ond
Di colli hefyd a mae'r chwarae bach yn dros y ben lle, ond mae Tom Mason di pigo y fwlch a mae o dan y piss a mae John Frost di sgori eto a mae Tom Mason di sgori eto a mae di trosi hefyd a mae John Frost lan i 2-15. Tom Mason just off ei drive there fe step really dda o dan y piss. Yn y hanner cyntaf yn y bol mae John Frost yn edrych yn dda iawn. Tîm o Casnewydd yn eitha hapus hyd yn hyn. A mae'r boi yma off eto. A mae'r boi yma di sgori eto. Julius Cremanto di dyblio tali am y gêm. Bach o sgiliau pêl-droed gan fo. A mae John Frost di bwrw dros 20 yn bawd. Cremanto fanna ar ei trwy chwith, chwipio hi ymlaen. A wedyn, digon o downward pressure fel maen nhw'n dweud. Mae'r cais di sgori. A mae'n ffordd hir yn ôl i gael ffolwg nawr, mae rhaid dweud. Mae John Frost i dod allan o'r blocs yn gyflym iawn. A maen nhw'n allan o'r blocs yn gyflym fanna. Chwarae clefar iawn gan Tom Mason. Mae o di dal y lygaid hyd yn hyn. John Frost yn symud y bêl i Cremanto. Mae o yn pweru tuag at yr unell a mae Cremanto di cael y hat-trick. A mae o di trosi hefyd ar hanner amser. Mae Julius Cremanto a Tom Mason. Wel, mae'n sioi nhw hyd yn hyn. A mae John Frost di bwrw 9 ar 20 yn farod. Da ni nôl am yr ail hanner yma. John Frost di adeiladu tipyn o fantais yn yr hanner cynta. Mae Julius Cremanto a Tom Mason di dal fy lygaid yn wedig yn y hanner cynta. Awn ni weld os mae Gaffolog yn gallu cael ei hunan nôl i mewn i gêm tipyn bach yn yr ail hanner. Mae'n edrych ar yr asgell fan hyn. Ond mae John Frost i ennill o nôl. Gwaith da gan y tîm o Gasnewydd. Mason, Cremanto.
Mae'n edrych I ffeindio bwlch eto. Mae Bill di ffeindio yr 12. Tackle gan Garfolog yn y ddiwedd. Maen nhw'n edrych I ennill y bel I nôl, ond mae digon o le fan hyn I Oli Martin. Ydy o'n mynd I ffeindio'r llinell wen? Ydy mae o, a mae Oli Martin di sgori. A di trosi hefyd. Dyma I chi eto, Oli Martin traed gyflym fanna I ffeindio'i ffordd at y linell. A mae 7 arall ar y bwrdd I John Frost a maen nhw lan nawr I 36. Bydd Garfolog yn gobeithio sgori pwynt yn y gêm. Jyst I cael rhywbeth allan ohoni o. Tackle na yn uchel. A mae John Frost heb di yn deg na. Felly bydd kick-off ball gan Garfolog. Nhw edrych I symud y bel o un ochr o'r cae llall, ond mae hynny dim yn ymlaen gan Garfolog a gaeth John Frost y bel I nôl. Seven y sioe, Julius Comanto jyst yn gadael y cae fan'na resto lan am weddill y tournament fi'n siŵr. A ni weld tipyn mwy ohono fo, ond mae scrum Garfolog yn edrych yn gryf fan'na. Ond mae wedi dod nôl ar ochr John Frost a mae Oli Martin yn edrych I a jyst go all i'r cais gath o eiliadau yn ôl. O, dadlwytho da gan John Frost. Ond mae Garfolog di llwyddo ennill y bel I nôl. Gwaith da ar y llawr fan'na gan Garfolog. A nawr maen nhw'n dod. A maen nhw'n mynd y holl ffordd. A mae Garfolog o'r diwedd di sgori cais. A di trosi fo hefyd. Gwibio lawr y tu ochr ac o dan y pist a o'r diwedd mae Garfolog di sgori cais yn y gêm ma. Mae dan I rhywbeth I cymryd o gêm o leia. John Frost gyda Oli Martin yn edrych I adio mwy o pwyntiau I'w sgôr. Mae dyn nhw'n dda I sicrhau y bel fan'na. Dyma ni'n mynd. Dyma ni'n mynd. Mae John Frost di sgori eto. A mae Mackie X Tuzinski di sgori I John Frost. A mae'r trosiad yn llwyddiannus hefyd. Ciro am diffo nhw wedyn a ffwrdd â ni. Oedd o bron yn rhy gyflym I coesau hun wedyn. Ond mae wedi llwyddo cael ei ffordd y holl ffordd i'r llinell wen. Mae John Frost lan 43. Perfformiad a hanner gan y tîm o Gasnewydd.
Dyma Gartholwg yn dod nôl te. O, tacl gryf fan'na. A'i ffynnu ymlaen, mae Dyfan yn dweud na. Cic lawr y ca. Mae barod i cael un cais. Ydi o'n mynd i adio cais all? O, amddiffyn gwych gan Oli Martin. Ond oedd o... Dyma John Frost yn dod. Ydyn nhw'n mynd i dod y holl ffordd i'r linell? Oedd e John Frost. Ond Gartholwg. A maen nhw wedi sgori cais all. Mason Smith oedd wedi sgori fan'na i Gartholwg. Maen nhw wedi trosi fo hefyd. A na chi, diwedd y gêm. Wrth i ni weld gais Mason Smith eto. Mae John Frost i ennill hon ddo. O, rwy'n flin. Da ni dal i fynd. O... Mae Gartholwg di llwyddo cael un ôl. Ydyn nhw'n gallu sgori cais all? Ydy, ma' nhw. Cais arall i Gartholwg. A ma'n yn trosiad. Just di mynd... Di'r postia, ond... Na chi diwedd y gêm. Mae'r gêm di goffen, ond... Awn ni jyst weld y cais unwaith eto. Rhywbeth all i Gartholwg cymryd o'r gêm ma, ond... John Frost di ennill i o 43.19. That was around the 16, no squad final. Coming on now, yeah. A dyma ni yn barod ar gyfer y gêm yn y chwarteri olaf rhwng Urdd yn y chwarteri yma. Diwrnod yn dod ymlaen yn fama, pas gwych allan i'r asgell. Be mi o'n gallu neud yn fama, mi o'n dod tu mewn, ochr gamu gwych yn ffeindio'r bwlch. Mae'n uwchlwyth yr bel yn syth i chwaraewr Cwm Rymni. A maen nhw'n dod ymlaen yn fama wan.
Mae'n chwaraewyr allan ar yr asgell. Mae o'n gwibio ymlaen. Yn ofnadwy o sydyn. Cais arbennig y fanna i Max Marshall. Y roed i dîm 5-0 ar y blaen yn y gêm chwarteri yma yn hwpan Undeb Rygbi Cymru. Urdd Undeb Rygbi Cymru. Dechreuad arbennig i Cwm Rymni fanna. A maen nhw'n ychwanegu'r pwyntiau. Cwm Rymni 7, Rhyd y Waun dim. Dyma ni fanna, Max Marshall, jyst yn rhedag heibio o'r Waun, rhy gyflym iddyn nhw. Ath o ddanos hynna yn y gêm dwytha hefyd, mae di danos i gyflymder unwaith eto, cais arbennig iddo fanna. Dyma ni Rhyd y Waun yn pigo'r bel i fyny. Ydyn nhw'n gallu ateb yn ôl yn syth. Gwaith gwych fama ar yr asgell. Tro Rhyd y Waun i ddangos y cyflymder rwan. Na, mae o wedi gwneud ti. Mae o wedi osgoi y dacl. A mae Rhyd y Waun wedi ymateb yn syth yn y gêm hon. Rhyd y Waun wedi cael y bwlch i 2 bwynt. Cwestiwn ydy, ydyn nhw'n gallu ychwanegu pwyntiau pellach efo'r trosiad yma. A mae o wedi ychwanegu'r pwyntiau yn fanna. Dyma ni Rhyd y Waun yn danos i gyflymder y fanna. Evan Jones efo'r cais. Roed i dîm yn gyfartal y fama. Rhyd y Waun 7, Cwm Rymni 7. A mae'r bel wedi mynd yn syth allan o'r cae o'r dechreuad. Cwm Rymni'n penderfynu mynd yn sydyn. Pasio'r bel allan. Holl ffordd i'r asgell arall. A mae Rhyd y Waun wedi llwyddo i ryn gipio'r bel yn fama. Thomas Williams efo'r gais yn y gornal i Rhyd y Waun. Chydig goliadau ar ôl sgorio'r cais cyntaf o'r gêm. Mae Rhyd y Waun wedi ychwanegu 5 pwynt ychwanegol. A dyma ni Evan Jones yn paratoi i gymryd y cic yma. A dio ddim yn llwyddo y tro hwn. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Tacl gwych ar Rhyd y Waun. Mae'r bel yn tasgu. A mae Thomas Williams yn bigo'r bel fyny ac yn sgorio'r cais reit yn y gornal. Cwm Rymni yn ceisio stopio fo, ond ddim yn llwyddiannus y tro hwnnw. Cwm Rymni 7, Rhyd y Waun 12. Yn chwarteri Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Rhyd y Waun efo'r mantais yn y gêm hwn ar hyn o bryd. Cwm Rymni'n chwilio i ddod nôl fewn i'r gêm yma. Lledu'r bel allan i'r rhif 11 yn fama. Ydi o trwad. Yndi mae o. Ceidyn, rhif 11 yn sgorio ail gais Cwm Rymni o'r gêm. Ath o sgorio cwbl y geisiau yn y gêm dwytha. Yn gêm rownd 16 olaf. A mae wedi chwyddu sgorio cais arall yn fanna. A mae'r trosiad hefyd yn llwyddiannus. Dyma ni pasio'r bel allan i'r asgell. A mae o'n camu ymlaen ac yn sgorio ail gais y gêm i Cwm Rymni. A maen nhw 2 pwynt ar y blaen ar hyn o bryd. Cwm Rymni 14, Rhyd y Waun 12. Digon o geisiau hyd yn hyn yn y gêm yma. Digon o fwrlwm yn y gêm hyd yn hyn. A dyma ni, Rhyd y Waun yn torri trwad. Rhif 10, Evan Jones yn fanna. Tacl gwych gan Rhyd y Waun yn tynnu chwaraewr Cwm Rymni lawr. Cic gwych dros y top. Ydy o'n gallu cyrraedd yna?
Mae'n pigo'r bel i fyny. Ydi o 'di cyrraedd yna? Na chi, gais arbennig y fanna. Gan Rhyd y Wain, Max Marshall efo'i ail gais o'r gêm. Kick boot dros y top. A mae o'n cyrraedd yna cyn chwaraewyr Cwm Rymni i roed y dîm ar y blaen. A di'r gic ddim yn llwyddiannus o fanna. Cic arbennig gan Max Marshall dros y top yn fanna. A mae'n sgorio reit yn y gornal. A dyma ni, Cwm Rymni ar garlam unwaith eto. Ydyn nhw'n gallu sgorio cais arall? Yndi ma' nhw. Cwm Rymni'n sgorio pedwerydd cais o'r gêm. Cwm Rymni 24, Rhyd y Wain 12. Cic anodd yn fama unwaith eto. A doedd y gic ddim yn llwyddiannus. Dyma ni, Cwm Rymni yn ymosod o fanna, a wedyn mae'n ffeindio bwlch yn yr ymosod, yn yr amddiffyn, sori, a mae'n sgorio bedwerydd cais Cwm Rymni o'r gêm. Y sgôr ar yr hanner, Cwm Rymni 24, Rhyd y Wain 12. Croeso nôl, Cwm Rymni'n paratoi i ail ddechrau'r ail hannar y fama. Liam Lawler yn dechrau'n ei ffwrdd. Perfformiad arbennig gan Cwm Rymni yn yr hannar cyntaf, 24 pwynt i 12 ar yr hanner. Gawn ni weld beth sy'n dod yn yr ail hannar. Ydy Rhyd Wain yn gallu ffeindio ffordd nôl fewn i'r gêm yma? Mae'r bel allan ar yr asgell. Mae o'n llithro chydig yn fanna. A maen nhw dal efo'r meddiant o'r bel. A mae'r bel wedi mynd ymlaen yn fanna. Scrum fydd i Cwm Rymni. Bydd y ddau dîm yn gobeithio mynd trwodd i rownd gynderfynol Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Y ddau dîm wedi wneud yn arbennig o dda i gyrraedd y pwynt yma yn Cystadleuaeth. Ond gawn ni weld pwy fydd yn camu mhellach. Mae'r bel allan y fama. Mae 'na chwaraewr ar y chwith. A dyma ni. Rhif 18. Finlay Reynolds yn ychwanegu pwyntiau ychwanegol yn fanna i Cwm Rymni. Yn rhoi i dîm ymhellach ar y blaen. A Finlay Reynolds hefyd yn edrych i ychwanegu pwyntiau efo'r trosiad. Dydy o ddim yn llwyddiannus y tro hwnnw. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Chwaraewr ar yr asgell a Finlay Reynolds. Handoff gwych o fanna am llwyddo i groesi'r linell. A sgorio 5 cais Cwm Rymni o'r gêm yma. Maen nhw'n dechrau rhedeg i ffwrdd efo pethau yn y gêm chwarteri yma. Blaen.
Ond mae Cwmrymni wedi cael meddiant ar bêl yn ôl. Amddiffyn nhw wedi bod yn arbennig. Penderfynu mynd ar ochr dywyll. Ochr gamu yn fanna, chwilio am opsiynau gwmpas o. Mae'n chwaraewr allan ar y chwith. Dydy'r bêl heb fynd ymlaen yn fanna. Kick-osp i Urdd y Waun. Fydd yn chwilio i fynd allan o hannar nhw ei hun. O, uwchwythiad arbennig yn fanna. A dyma ni, mae o ar garla. Arbennig yn fanna. Na chi slymder. Neb o'i gwmpas o. A mae o'n llwyddo i roid y bêl i lawr. Urdd y Waun nôl yn y gêm. Cwmrymni 29, Urdd y Waun 19. Yda ni am weld rhyw fath o comeback yn y gêm yma. Cwmrymni'n ymosod. O, na chi dacl peryg yn fanna. Maen nhw'n penderfynu cymryd y kick-osp yn sydyn. Pas gwych o fanna. A dyma ni Max Marshall yn dod ymlaen unwaith eto. A dyma ni Max Marshall yn sgorio cais unwaith eto. Chwaraewr penigamp ar yr asgell yma na i Cwmrymni. Cic heriol wrth yr ystlys yma na. Ydy hi wedi cyrraedd? Do, mae wedi cyrraedd. Cic penigamp i ychwanegu'r pwyntiau i Cwmrymni. Pas arbennig yn fanna dros amddiffyn yn fanna, a wedyn danos i gyflymder unwaith eto. Mae o'n sgorio yn ei gornel. Cwmrymni efo 36 y bwyntiau, Urdd y Waun 19. A maen nhw wedi cicio'r bêl yn syth allan o chwarae yma na. Urdd y Waun yn paratoi roed y bêl i fewn i'r lein y fama. Ydyn nhw'n gallu sgorio mwy o bwyntiau. Penderfynu mynd nôl fewn. Tu mewn y fanna. Amddiffyn Cwmrymni'n aros yn gry. Urdd y Waun yn pasio'r bêl trwy'r dwylo. Ond ydyn nhw ddim yn mynd ddim pellach. Cam sefyll y fanna yn erbyn Cwmrymni. O, cic arbennig y fanna. Mae o'n cicio eto, ydi o fewn y fama. Mae yna ras. Mae o'n dal i fynd. Ydi o'n mynd i gael i lawr. Yndi. Na chi gais arbennig y fanna. Cwpl o gics. Ras. Ras rhwng y ddau chwaraewr. Ond chwaraewr Urdd y Waun. Nath llwyddo i gyrraedd yna gyntaf. I sgorio'r cais. Ydy o'n gallu ychwanegu'r pwyntiau. Ddim y tro hwn. A dyma ni. Dyma ni'n gweld yr cais unwaith eto. Cic arbennig yn fanna. Mae yna ras yn digwydd. A dyma ni. Gorffeniad arbennig yn fanna gan Evan Jones. Yn y gornel. A'r sgôr terfynol yn y chwarteri, ysgol Cwmrymni 36, ysgol Urdd y Waun 24, a ysgol Cwmrymni sy'n camu fewn i rownd gynderfynol yn Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru.
Felly, croeso nôl i cae 1. Chwarteri y cwpan ar cae 1 nawr. Brodyr ar y chwith, Cwm Tawe ar y dde. A Cwm Tawe sy'n edrych i ddechrau'n gyflym yn fan hyn. Yn dadlwytho'n arbennig ac yn ffindo gwagle. Ac yn torri'r amddiffyn ola i gael cais cynnar yn y gêm. Cwm Tawe yn dadlwytho'r bêl, yn wych o'r gic gynta, yn torri'r llinell mantais, yn dadlwytho, a'n rhoi'r bêl lawr am gais cynnar. Y trosiad yn llwyddiannus yn fanna. Felly 7 i ddim i Cwm Tawe. A dyna sut wnaethon nhw gael y cais cynta, y cais cynnar. Brwydr rhwng tîmoedd o ardal Abertawe a'r cylch yw hon. Brodyr Cystadleuaeth Talbot a Cwm Tawe lan yng Nghwm Tawe felly. Brodyr yn chwilio am bach o wagle ar yr eslys, ond yn croesi'r eslys yn anffodus. Cwm Tawe yn edrych i fynd yn gloi, ond Diwrnod yn rhoi stop i hwnna. Llinell i Cwm Tawe felly. Mae rhywbeth wedi i ymarfer yn fyna. Bron yn torri'r llinell fantes, ond cyfle nawr i Cwm Tawe i ledu'r bêl. Yn edrych i gyd o'r amddiffyn, ond amddiffyn da gan Brodyr y tro yma. Mae mewnwr yn edrych am bach o wagle. Yn ennill kick-osp. Cyfle falle i fynd ar yr ochr dywych. Y bêl yn popo mas a... O, camgymeriad ar yr eslys pan oedd hi'n edrych fel petai gwagled i agor lan. A felly scrum fydd i ysgol Brodyr. Scrum fydd i felly Brodyr i roi'r bêl mewn. O fewn i dwy erica nhw ac yn colli'r bêl. Ond y Diwrnod ddim yn hapus gyda'r ffordd gollon nhw'r bêl, felly nôl â ni am scrum arall. Brodyr nawr yn edrych i ddechrau o tacl uchel fyna. A Brodyr yn mynd yn gloi. Mantes iddyn nhw hefyd. Bach yn fler yng nghanol ca. Nôl â ni nawr am scrum arall i Brodyr. O fewn i ddwy ericen. Wel, cyflymder Brodyr. Nath achosi hwnni. A mae'n cymryd i amser i roi'r bêl nawr. Y trosiad i ddod nawr i unioni'r sgôr yma. Yn chwarteri y cwpan. Yn hwrnwm yn 7 bob ochr yr Urdd. Trosiad llwyddiannus felly unioni'r sgôr yma ym Mhont-Cana. A dyma siwr ath i cyflymder pyr yn cymryd y dyn ar y tu allan. A'n rhedeg yr holl ffordd i sgorio cais cynta'r gêm i Brodyr. Cwm Tawe yn cydio yn y bêl nawr a nhw'n edrych i wrth ymosod yn syth. O, ar rhyngipiad! Ydw felly mynd yr holl ffordd? Os dyfa'r cyflymder! O, syw'r ateb! Rhyngipiad gan Brodyr yn syth o'r ail ddechrau.
A'r cyfle'n agor lan i allu tirio dan y pist. Fel y ddau dîm yn dangos i doniau a dangos i cyflymder nhw yn y gêm yma. A Bro Dir yn ar y blaen am y tro cyntaf. Dyma siwt gyda'r rhyngipiad campus yng nghanol cae. A'n dangos i gyflymder i orffen y cais. Felly Cwm Tawen edrych nawr i ymateb. Ar ôl ildio 2 gais cyflym yn hon. O, a bron rhyngipiad arall i Fro Dir fyna. Mae Cwm Tawen sy'n cadw meddiant. Geisio edrych i lledaenu'r bêl, ond yn torri'r llinell fantais. A nawr ras yw hi. Pwy eiffa hi? Mae'n camu nôl ar y tu fewn. Os cymorth, os! O, yn amddiffyn gwych gan Bro Dir. Ond yn y diwedd, digon o gymorth ganddo fe i orffen. Ond amddiffyn gwych yn fyna yng nghanol cae. Sy'n tirio yn y diwedd. Ar ôl unwaith eto, mynd o un pen y cae i'r llall. Digon o tic-toc o'n ôl ymlaen yn y gêm yma. Yn yr hanner cyntaf. Methu'r cic felly. Bro Dir fydd yn mynd mewn i'r hanner ar y blaen, ond Cwm Tawen gyda'r y siarad olaf yn yr hanner. Ras oedd hi a Bro Dir yn illodd y ras yn y diwedd. Ond y llinellau cymorth, yr un gyntaf yna sy'n cael ei llorio, camu tu fewn, ac yn gweld ei ffrindau dros nesaf i allu dadlwytho'r bêl i dirio. Felly Cwm Tawen gyda'r digwyddiad olaf, ond ar yr hanner, ysgol Cwm Tawen 12, ysgol Bro Dir 14. Felly dyma ni'n barod ar gyfer ail hanner, chwarteri'r cwpan yma yn hwrnament saith bob ochr yr Urdd. Cwm Tawen erbyn ysgol Bro Dir, a Bro Dir aeth mewn i'r ail hanner yn ennill. 2 bwynt sydd yn ddi, felly digon i chwarae am yn yr ail hanner. A Cwm Tawen sy'n dechrau ni off yn yr ail hanner yn fan hyn. Bro Dir yn lledaenu'r bêl, yn dda. A bach o waglen agor lan nawr. Dadlwytho tu fewn. A ras arall. A Bro Dir sy'n ennill y ras. I allu cerdded mewn o dan y pist. Cais i Bro Dir yn y diwedd ar ôl i fe roi fel lawr. Unwaith eto, Bro Dir yn defnyddio'r bêl yn llydan, yn ffindo gwagle, a wedyn yn rhedeg yr ongl o gefnogaeth y tu fewn, mwyn gallu croesi i sgorio. Bro Dir sy'n ail cychwyn y gêm yn fan hyn nawr. Cwm Tawen edrych i ymateb yn syth a yn torri'r llinell fantais, yn chwilio am gymorth, dim cymorth y tro hwn.
Cwm Tawe dal i ddod, yn dadlwytho, unwaith eto, yn torri'r llinell. A maen nhw nawr yn mynd i troedio i sgorio cais arall. Felly gêm hynod o agos sydd yn hyn ar cae 1. A fydde trosiad yn fan hyn yn troi'r gêm i fod yn sgôr. Dim ond 2 bwynt rhwng y tîm unwaith yn rhagor. A trosiad yn llwyddiannus. Unwaith eto, mae'r 2 dîm wedi dangos doniau da o ran dadlwytho heddi. A Cwm Tawe i tro nhw dde i ddangos y doniau hynny. Felly Cwm Tawe i ail ddechrau'r gêm unwaith yn rhagor. Cic hir mewn i tir Brodyr. Brodyr yn sefydlu'r bêl fan'na nawr. O, camgymeriad o fewn i 2 ericen a nawr cyfle falle i Cwm Tawe i roi pwysau ar Brodyr yn fan hyn. Felly pwysau gan Brodyr yn y scrum, ond Cwm Tawe sy'n edrych ar y ochr dywyll. Ond am ddiffyn da. O momentum yn dod i Cwm Tawe yn fan hyn, yn lledaenu'r bêl. Cyrraedd yr ysgellwr sy'n stretcho'i goesau. Ac yn mynd heibio'r amddiffynwr. Am gais arall i Cwm Tawe i droi'r gêm yma ar ei phen unwaith yn rhagor. Cwm Tawe 26, Brodyr 21 yw hi nawr. A defnyddio'r ysgellwr unwaith yn rhagor. Lledaenu'r bêl a torri'r. Felly Brodyr nawr fydd yn edrych i ymateb a troi'r gêm yma unwaith eto. Y gêm wedi troi, 2 gwaith yn barod yn hon. Mae Brodyr nawr sy'n ffindo bach o wagle. Yn ffindo'r ysgellwr. Cyfle iddo fe redeg nawr, ond am ddiffyn da gan i wrthwynebydd. A wedi taro mlaen yn fan'na. Felly scrum fydd i Cwm Tawe. Ni wedi gweld Brodyr yn rhoi pwysau ar scrum Cwm Tawe yn barod a fydd eisiau nhw wneud hwnna fan'na. I geisio dod yn ôl yn y gêm a maen nhw yn chwalu'r scrum ond ddim yn gallu dwyn y meddiant. A nawr Cwm Tawe oedd yn edrych i ledaenu'r bêl. Symudiad pert ond wedi colli'r bêl ymlaen felly scrum i Brodyr fydd hi. Brodyr nawr yn cymryd y bêl, yn edrych i ledaenu'r bêl fel maen nhw wedi wneud mor dda yn y gêm yma. Os eisiau cefnogaeth yna fe. Na, ie. Pwy a wyr ond, tacl nerthol gan Cwm Tawe. Tacl anghyfreithlon hefyd with y dyfarnwr ond Brodyr yn edrych i fynd yn gloi. Yn camu tu fewn. Ac yn ymateb yn y gêm yma. A fydde'r trosiad yma yn troi'r gêm ar ei phen. A mae fe yn drosiad llwyddiannus. Felly Brodyr ar y blaen nawr. A Brodyr yn lledaenu'r bêl yn dda yn fan hyn.
Felly, Brodyr 28, Cwm Tawe 26 yw i nawr. Dim lot i fynd yn y gêm yma. O, mae meddiant yn bwysig a Cwm Tawe sy'n cael y meddiant nawr yng nghanol ca. Cyfle falle i gipio'r fuddugoliaeth yn yr eiliadau ola. Mynd ar y ochr dywyll a cicio mewn i'r ysgellwr. Ydy wedi cyrraedd na? O di, ma fe! Am gais! Am weledigaeth i roi'r gic trwyddo a Cwm Tawe sydd o bosib yn cipio'r fuddugoliaeth gyda'r chwarae ola yn y gêm yma. Cic heriol. Mae'n edrych yn dda. O ddim cweit drosto. A mae'r dyrfarnwr yn gweud bod mwy i chwarae, ond ddim lot mwy wedyn ni. Ar y skellwr felly yn rhoi Cwm Tawe ar y blaen. Gyda siŵr o fod dim ond eiliadau ar ôl yn y gêm yma. Yn y chwarteri. A fydd gan Brodyr un cyfle arall o bosib i newid y gêm eto. Ond am gêm. Brodyr nawr yn gwrthymosod. Yn curo un dyn yn edrych am gymorth, yn ffindo cymorth, a mae trwy'r canol yw e na! Am ddiffyn gwych. Ydy'r bêl di mynd mlaen. Mae'r dyfarnwr yn gweud ie. A felly tacl sy'n achub y gêm i Cwm Tawe oedd honna. Oedd Brodyr yn edrych fel petai nhw wedi torri'r llinell a mewn am gais. Ond na, a gyda hynny y sgôr terfynol yn y chwarteri a'r K1. Ysgol Cwm Tawe 31, Ysgol Brodyr 28.
Croeso i'r rownd gyn-derfynol y cwpan yma ym Mhont Cana rhwng Ysgol Gyfun Cymru a Ysgol Beisleg. Beisleg yn y glas tywyll, Cymru yn y streips coch a du. Diwrnod jyst yn ni weld pwy sy'n mynd i dechrau gyda'r bêl. Mae Beisleg yn mynd i gicio i Gymru. Un gêm i ffurf o'r rhwng derfynol. Y ddau tîm di wneud yn dda i gyrraedd fan hyn. A'i ffurf ni te yn y rhwng derfynol. Mae bêl yna di fynd allan. Di fynd allan yn syth nac ni. A mae Cymru ni'n mynd yn gyflym. Gyda Max Marshall yn dawnsio allan o'r 22. Diolch i lledu y bêl nawr. Rili foeth. Brychan Sioli. A nawr maen nhw wedi mynd y ffordd arall, ond mae'r bêl di mynd ymlaen a mae gan Beisleg y cyfle yn ochr Cymru i ymosod. Cyfle cyntaf i Beisleg. Be allan nhw'n wneud fan hyn? Scrum yn llwyddiannus, mae da nhw'r cyfle. Di'r bêl na di mynd flaen na di. Mae Diwrnod yn dweud bod wedi mynd tu ôl i fo. Oes na cyfle allan ar yr asgell neu trwy canol y ca. A dyma'r cais cyntaf y gêm. Mae'n dod i Beisleg. A byswn nhw'n hapus gyda'r dechreuad na yn rownd gyn-derfynol y cwpan. Trosiad yn cweit fyna. O'n i weld y cais eto nawr. Cystadleuaeth o dda. Trai da i ffeindio hun lan at y llinell a ar ei tu ochr. Oedd y boi yn y scrum cap di goffin off. Mae di fod yn diwrnod braf ma. Dal yn braf. Gwynt wedi effeithio ni ddyn nhw cicia, ni weld eto yna, ond mae Cymru ni wedi llwyddo cael y bêl. Mae hynny wedi mynd ymlaen ydi. Mae Diwrnod yn dweud ie. Falle nerfa gan Cymru ni fanna. A mae gan Beisleg y tîm o Gasnewydd y siawns i ymosod ar amddiffyn Cymru ni eto. Sgrym da gan y ddau a mae'r bêl allan i ganol y ca. Oes na cais arall yn dod, oes mae o. A mae Zach Little di sgori i Beisleg a maen nhw wedi dyblu ei sgôr. Dechreuad da gan y tîm o Gasnewydd a maen nhw wedi wneud y sgôr yn Beisleg 12, Cymru ni ddim. Ffeindio bwlch a wedyn o digon o gylymder gan Zach Little i ffeindio hun tuag at y llinell wen. Cic lawr y ca fanna'n dwfn iawn, rhy dwfn.
Gwynt yn achosi problemau fan'na. Dath Cymru ni nôl i'r hanner ffordd a cyfle i'r ymosod am y tro cyntaf yn y gêm. Ochr bron rhwng gipiad, ond dyma Max Marshall. Torri'r llinell a wedi daclo'n dda yn y ddiwedd. Taclo dda gan Beisleg fan'na. Oes na lle i Gymru ffeindio'i ffordd trwyddo. Na, ddim y ffordd na yma. Beisleg dros y bêl a maen nhw wedi ennill o'n ôl. A mae siarad nôl wedi costi Cymru 10 fetr arall. Siamti Beisleg. Ymestyn y sgôr yn y rownd gyndefannol, ond mae Cymru wedi gwneud yn dda yn ardal y dacl i ennill o'n ôl, a nawr maen nhw ar yr ymosiad. A phan ni ymlaen. Cewdyn Felyn i ddod. Mae Beisleg. Ethan Bosworth. Di cael ei danfon o'r ca, mae Cymru 2-1 chwaraewr o fantais. Ydyn nhw'n gallu dyfio? Ydy Max Marshall yn gallu agor y clo? Kick dros y top. Falle opsiwn anghywir gyda chwaraewr o fantais fan'na. Mae Beisleg yn gallu dod. Dadlwytho gwych fan'na. A step gwych hefyd. A mae Beisleg yn dawnsio. Dawnsio lan at y llinell hanner. Oes na lle ar yr asgell nad oes. Mae Beisleg di nocio hynny ymlaen. Ond gyda fantais o 12, bys nhw'n digon hapus gyda'i dechreuad i'r gêm. Scrum i Gymru felly. I mewn o allan yn llwyddiannus. Oes na cyfle i lledu'r chwarae fan hyn. Yn camu trwy iddo, mae'r 10 a mae Cymru mewn am cais gyntaf y gêm i'r ysgol o Gaerffili. Caden Williams o'na. A mae'r cic yn llwyddiannus hefyd, a mae Cymru o fewn 5. Gwibio da gan Liam Lolo i torri trwy yr amddiffyn ar dadlwythiad i Caden yna yma. Mae'r gêm yn agos ar hanner amser. Y sgôr yw Ysgol Beiseg 12, Ysgol Gyfun Cymru 7. Da ni nôl am yr ail hanner. Mae Cymru mynd i gicio i o fewn 5 pwynt. Mae'r gêm yn agos yn y rownd gyndefannol. Pwy sydd mynd i mynd y holl ffordd fewn i weld yn y 7 munud nesaf. Cymru'n edrych i dechrau'r hanner ar y tro'r blaen. Maen nhw wedi lledu y bêl yn gyflym fan hyn. Cyfle trwy Griffith Williams, a mae o wedi cael y bêl allan i'r ddydd 19.
A darlwytho i Max Marshall. Ydy o'n gallu ffeindio'r ffordd i'r llinell? Ydy mae o! A mae Cymru ni nôl. Yn y gêm. Darlwytho gwych. Gan y tîm o Gaerffili. A maen nhw yn y flaen am y tro cyntaf. Ni gweld, och, darlwytho'r gwych fan'na. A wedyn, anything you can do, I can do better. Fel maen nhw'n dweud, darlwytho'r gwych all. O fi ar y llaw, mae Max Marshall. Mae o di fod yn wych trwy gydol y dydd. Yn sgori cais all fan'na. Cymru am nig da faintais o ddoi. O, ydy'r bel yn mynd i bwnsio? Un nhw. Mae Beisleg ffodus fan'na. Mae'n lledu bel yn dda. Ond mae hi nôl ar ochr Cymru, ond mae Diwrnod wedi chwythu lan. O fe'n edrych fel chwarae agored i fi, ond Diwrnod yn meddwl o arall. Be ydy Beisleg yn gallu wneud fan hyn? Maen nhw'n sgôr lawr, ond maen nhw wedi colli bel ymlaen. Yn edrych maen nhw wedi rhedeg mewn i chwarae ei hun. A gaeth Cymru y siawns i ymosod eto yn hanner Beisleg. Dylan Cole i bwydo'r scrum. Mae hi mewn, a mae hi allan. A dyma ni'n fynd. Och. Sgil wych fan'na. Cymru yn edrych i lledu y bel o un ochr i'r llall. Allan i Max Marshall, be mae o'n gallu gwneud ar tu allan. A mae'n dweud hwyl fawr i'r amddiffynwr. A mae Max Marshall di sgori eto, mae Cymru di sgori eto. O 12 pwynt i ddim, maen nhw nawr di adeiladu fantais yn y rownd gyndyfynol. Mae rownd dyfynol o fewn fyw i nhw nawr. Ydyn nhw'n mynd i trosi? Na, dydyn nhw. Ddim y tro ma. Awn ni weld e eto. Pan mae bel yn dwylo y boi yma. Mae rhywbeth wastad yn digwydd. A mae o wedi sgori eto. A mae Cymru o flaen o 7 pwynt. Ni off eto. Kick eitha dda, ond mae Cymru di colli hi mlaen a gaeth Beisleg siawns arall, cyfle arall. Ti'n gweld y hael yn achosi problemau i Kevin wy'r Beisleg ma. Mae hi dal yn heilog fan hyn yn Cea Pontcana. Mae hi wedi fod yn gwyl o rygbi heddiw. Ond be gall Beisleg wneud yn y munud o'i ola? Gallen nhw dod â hyn yn ôl i mewn i'r gêm. Ond nhw ar hi fel an hi o 12 pwynt i ddim. Yn edrych i lledu hi canol cas. Na gap. O! Mae hynny yn wych gan asgo Beisleg. A mae'r cais di sgori. A mae Beisleg nôl i mewn i'r gêm. Mae'r trosiad yma yn teimlo yn enfawr. A mae'r sgôr di unioni. Mor gyflym gan Beisleg. A gwych i
mynd heibio Max Marshall gan Zach Little eto. Mae wedi sgori i ail gais ei gêm. Dyma ni munudau ola'r gêm. Mae'r scores di unioni. Digon o drama ym Mhoncanna. O, mae pas na di mynd ymlaen. A gaeth Beisleg y cyfle, ond hanner Cwmrym ni. Ac o 7 pwynt i lawr, mae Beisleg nawr da'r cyfle i gipio y rownd gyndefynol yma. Scrum gri gan Cymru ni, ond mae Beisleg di llwyddo cael ei nôl. Oes na lle ar y tu allan? O, mae nhw o fewn cwpl o momentau. Ydyn nhw'n gallu mynd o holl ffordd i'r linell? Mae dyfawnwr yn rhoi cewdyn melyn. Mae Dylan Cole di gael ei gosbi. A mae gan Beisleg fantais o chwaraewyr. Ydyn nhw'n gallu ffeindio'i gais? Mae dyn ar tu allan, a maen nhw wedi sgori. A mae Beisleg o 7 pwynt lawr di dod nôl. A maen nhw yn y flaen eto. Dros y llinell fyna. Gan Henry Roach. Mae Beisleg yn dathlu, maen nhw yn credu yn gwybod bod hyn yn mynd i bod yr eiliad olaf. Cic yn aflwyfiannus, ond dy hynny ddim yn becso i Beisleg. Maen nhw wedi ennill y rownd gyndefynol yma, a nhw gaeth y cyfle i gontestio'r rownd derfynol. Ysgol Beisleg di cipio'r gêm gwych yma o 4 pwynt a hugain i 4-15. A Ysgol Beisleg bydd yn rownd derfynol y cwpan.
A dyma ni, da chi'n ymuno efo ni yn ffeinal y plat rhwng Bryn Celynnog a Dyffryn Taf. Bryn Celynnog 12 pwynt i ddim ar y blaen ar hyn o bryd y fama. Anna fama i Dyffryn Taf. Gobeithio fod hi'n iawn a gobeithio fydd hi'n gallu cario ymlaen yn y gêm. Yn y gêm bwysig hwn yn ffeinal y plat yn Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. A dyma ni'n ail ddechrau fama ar ôl yr anaf. Dyffryn Taf efo'r bêl a'r hyn gip ymhellach ar y blaen. A mae'r drosiad yn llwyddiannus. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto'r hyn gipiad arbennig. Digon y le o'i blaen ni. Doedd o neb am i stopio hi ac yn reid y pêl i lawr o dan y pist ac yn llwyddo i ychwanegu y pwyntiau ychwanegol i'w hun. Dyffryn Taf dim, Bryn Celynnog 19 yn ffeinal plat. Mae'n gyrru'r cic yn hir o fanna. Dyffryn Taf yn ceisio mosod o fanna. A mae'r bêl wedi mynd ymlaen. Scrum fydd i Bryn Celynnog. Ond mae'r dyfarnwr wedi dweud mae'r hanner cyntaf ar ben Dyffryn Taf dim Bryn Celynnog 19. Croeso nôl i'r ail hanner yn cwpan y plat. Dyffryn Taf dim, Bryn Celynnog 19. Perfformiad ardderchog gan Bryn Celynnog yn yr hanner cyntaf. Dyma nhw yn ymosod unwaith eto, yn torri'r trwy'r amddiffyn. Ydyn nhw'n gallu sgorio gais? Yndi maen nhw. Maen nhw'n ymestyn eu mantais ymhellach yn yr ail hanner. Yn gynnar yn yr ail hanner.
A mae'r trosiad yn llwyddiannus. Bryn Cylennog 26, Dyffryn Taf, dim. Bryn Cylennog yn ail ddechrau'r chwarae. Dyffryn Taf yn chwilio i sgorio pwyntiau ar y bwrdd y fama. Rhediad gwych o fanna'n ennill tir i'w thîm hi. Mae'r bel allan. Cam sefyll y fanna yn erbyn Bryn Cylennog. A mae chwaraewr rhif 15 Dyffryn Taf ar lawr ar hyn o bryd. Mae'n nôl ar ei thraed, ond mae'n edrych fel bydd rhaid iddyn nhw wneud eilydd. Anaf cas o fanna i chwaraewr Bryn Cylennog, Dyffryn Taf. Tacl gwych gan Bryn Cylennog o fanna. Gyrru Dyffryn Taf yn ôl, a mae'r bel wedi disgyn i Bryn Cylennog sy'n mynd ymlaen o fama. Maen nhw'n agosau at y linell gais. Ydyn nhw'n gallu sgorio cais arall. Maen nhw'n dal i hyrddio ymlaen. Mae'r bel allan i'r rhif 10. A cais hawdd yn y diwedd i Bryn Cylennog. A troed chwith arbennig o fanna yn ychwanegu pwyntiau ychwanegol iddynt. Dyma ni Bryn Cylennog yn agosau at y linell gais, a wedyn cais hawdd o fanna i rhif 10 Bryn Cylennog. Dyffryn Taf, dim Bryn Cylennog, 33. Bryn Cylennog yn rhedag i ffwrdd efo y gêm yn chwpa yn y plat. Just gap bach yn y chwarae fama. Ar gau un yng Cystadleuaeth Urdd, Undeb Rygbi Cymru. Ffeinal cwpan y plat ar hyn o bryd. Dyffryn Taf, dim Bryn Cylennog, 40. Chwaraewr Dyffryn Taf yn mynd oddi ar y cae ar ôl cael anaf yn fama. A wedyn bydd y chwarae'n ail ddechrau ar ôl iddi adal y cae. Bryn Cylennog yn ail ddechrau. Cic yn hir fewn i hanner Dyffryn Taf, mae'r bel wedi mynd yn syth allan o chwarae. Dyffryn Taf yn ceisio gadael. Maen nhw'n agos iawn at y llinell cais. Mae Bryn Cylennog efo'r bel unwaith eto. A dyma ni Bryn Cylennog yn sgorio cais arall.
Bryn Cylynog efo 45 o bwyntiau. Dyffryn Taf, dim perfformiad penny gamp ganddyn nhw. Cic ddim yn llwyddiannus y tro hwnnw. Ond dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Pasio'r bêl trwy'r dwylo a cais hawdd i Bryn Cylynog. Rhif 13 efo'r cais y tro hwnnw. Dyffryn Taf, dim Bryn Cylynog 45. Os o ddim llawer amser ar ôl yn ffeinal cwpan y plat yma, mae wedi bod yn ddiwrnod arbennig o chwarae ym Montcana ar ail ddiwrnod gema'r Urdd Undeb Rygbi Cymru. Mae'r bêl unwaith eto wedi mynd y sydd allan o chwarae fa yma. Wedi cicio ychydig bach rhy bell yma yna. Ydy Dyffryn Taf yn gallu ymosod a sgorio pwyntiau yn y gêm yma. Cic gosb i Dyffryn Taf fa yma. Chwilio am opsiynau o'i blaen. Ond mae trwodd y fa yma ar gyfer cais cyntaf o'r gêm i Dyffryn Taf. Rhif 19 efo'r cais. Cais arbennig yma yna. Byddwn nhw'n sicr yn hapus i rei pwyntiau ar y bwrdd yn ffeinal cwpan, y ffeinal plat. A taro'r postyn yma yna. Dydy ddim yn ychwanegu'r pwyntiau ychwanegol. Felly y sgôr terfynol yma ydy Bryn Cylynog 45 a Dyffryn Taf 5. Croeso i rownd defynol o gwpan rhwng Beisleg a Haverfordwest. Mae dau tîm di chwarae'n da trwy gydol y dydd. Haverfordwest yn y porffor, Beisleg yn y glas. A maen nhw
Di cael y bel I nôl. Kick dros y top. O, mae Haverfordwest. Di wneud yn dda. I gael y bel I nôl. Gwybiwr ar yr asgell. Bale dros y top. Mae'r gwybiwr ar yr asgell llall. Ydi o I ffurf. Yn credu mae o. O! A mae o... O, dacl! Anferth! A mae'r llinell. Waw! Am diffyn. Yn credu iawn I gipol y gall... All ohoni oedd hwnna yn wych. Oedd Harvey Thomas yn edrych fel bod e yn mynd I fynd y holl ffordd. Ond mae Ethan Bosworth yn gwisgo'r boots glas. Waw! Am ddiffyn. Gall hwnni ddim bod yn well. Textbook yna. Anhygoel. A da ni mewn. A nawr mae gawn Beisleg y cyfle I ymosod. Mae cic na'n llac. Oes na cyfle. O, mae Beisleg di dwy'n I nôl. A mae'r gwybiwr ar yr asgell yn gallu mynd y ffordd arall. Dechreuad agored i'r rownd efonnol na. A mae Beisleg. Tackle gwych gan Harvey Thomas. A mae o di llwyddo cael y bel I nôl. A mae Harvey Thomas yn mynd ei hun y cawr o ddyn. Dadwyth o dda ar y llawr gan Haverfordwest a maen nhw yn cadw'r bel yn fyw yn dda fan hyn. Thomas yn cicio'r bel. O, mae Beisleg di llwyddo I cael yn ôl, ond tackle wych. Ond tackle uchel mae'r dyfarnwr yn dweud. Gaeth Beisleg ymosod eto. Bale jyst yn rafu nawr am eiliad yn nawr. Mae dawn nhw cyfle ar y tu allan. A mae Beisleg mewn. O, nad ydyn nhw ddim. Pas ymlaen. Dweud y dyfarnwr. Wel, am ddechreuad i'r rownd efonnol o'r cwpan fan hyn. Ni wedi gweld y ddoi tîm yn ymosod yn dda ac yn amddiffyn yn anferthol. Scrum I Haverfordwest te. Be allan nhw'n wneud o'r safle dofn hwn. Y gwibio ar tu allan yw Ollie Thompson. A all Ollie Thompson mynd y holl ffordd. Y tro yma, dyw'r amddiffyn ddim yn mynd I cyrraedd o. A mae Ollie Thompson mewn am sgôr gyntaf y gêm. A mae Haverfordwest ar y flaen I o 5 pwynt I ddim trwy y gwibiwr Ollie Thompson. Ti'n gweld ar tu allan, unwaith I fo giro amddiffynol. Oedd da fo yr amser I gyd yn y fyd I sgorio. Mae'r Haverfordwest heb di drosi, felly y sgôr yn rownd derfynol y cwpan ar y foment yw Haverfordwest 5, Beisleg dim. Mae hi wedi fod yn ffeinal anhygoel hyd yn hyn. A mae Josh o Harvey Thomas yn hydrach. Di wneud mor dda fan'na. A nawr mae da Haverfordwest y cyfle I sgori eto. Kyle Jones. Mae dyfarnwr yn cosbi Beisleg. A mae da Haverfordwest y cyfle ar 5 metr
i ymosod. Gallen nhw adio cais arall fan hyn yn rownd derfynol y cwpan. A da ni bach o bwys fan hyn. Anaf. Mae hi wedi bod yn diwrnod anodd o rygbi, felly yn gallu gweld pam bod anafiadau yn hwyr yn y dydd yn digwydd. Mae hi wedi bod yn diwrnod wych ym Mhon Cana. Mae'r haul di as allan trwy di, mae'r gwynt di bigo fyny tipyn bach, ond heb di sboilo fo, mae dal di fod yn amser gwych. Mae Haverfordwest yn cael amser gwych fan hyn. Gallen nhw adi'r sgôr. Thomas allan i Lucas O'Brien. Gallen nhw ffeindio sgôr yn y cornel. Och! Nid cweit, a mae gan Beisleg y Bale. Ymosod yn dda gan Haverfordwest, ond mae Beisleg di amddiffyn yn hytrach o dda hefyd. Mae dachol na yn uchel dweud y dyfarnwr. A fan ni di cael ei cymryd ar y barc, felly awn ni nôl. Beisleg jyst yn pwyso fan hyn. Gweithio allan be i wneud, sut i ymosod. Yn taflu y Bale o gwmpas fan hyn, a tîm o gas newydd. A gallen nhw'n ffeindio fwlch. Nid cweit y tro na. Edrych i lledu'r chwarae. A pham ni ymlaen. A mae Zach Little di bigo fel lan. Ond a phan ni ymlaen hefyd, a awn ni nôl. O, na. Hanner amser i hi. Yn rownd derfynol y gwpan. Mae hi yn rownd derfynol agos. Y sgôr ar hanner amser yw Haverfordwest 5. Ysgol Beisleg dim. Wel, da ni nôl am y 7 munud olaf y gwpan. Pwy sy'n mynd i ennill i? Mae Haverfordwest ar y flan o 5 pwynt i ddim. Mae hi wedi fod yn rownd derfynol agos. Oes na ragor o ddrama i ddod. Haverfordwest yn y porthor, Beisleg yn y glas, a Melin mewn gan Beisleg fan'na. A maen nhw'n edrych i ffeindio bwlch.
Gallwn nhw awt i ochr. Na di. Mae Bale na di mynd ymlaen. Dweud y Diwrnod. A gaiff Haverwest scrum. A amser just i arafu hi lawr tipyn bach. Nhw sydd da fantais mi roed i Beisleg sgori i ennill y gêm hon. Allan gan Haverwest. A maen nhw da cyfle gyda Gwibiwr ar y tu allan. Mae o wedi mynd trwy'r dacl. A mae Ollie Thompson di cael ei ail o dan y pist. A mae Haverwest i dyblu ei sgôr. A mae'n rhaid i chi dweud, fi rhaid i Beisleg wneud rhywbeth special o fan hyn. Niall Smith yn trosi. Ni weld hyn eto. Gwych gan Thompson awr tu allan yn torri'r tacl. Chi'n gweld y rwys o digaeth gan y chwe'r Beisleg am y llawr. A mae Ollie Thompson dan y pist. Mae Beisleg lan i 12. Yn hytrach, mae Haverwest lan i 12. Mae'r boys mewn porffro. Yn joio ei hun yn y hael. Mae'r cic na yn uchel ond di cael ei ddal yn dda. Be all Beisleg wneud? I ddod môl mewn i'r gêm. Mae'n mynd yn gyflym fan hyn, edrych i. A jo bach o tempo i'r chwarae. A mae Cewdyn Melin yn mynd i ddod i Harvey Thomas. Mae o di gosbi. Mae Harvey Thomas bant. Nawr mae gan Beisleg y fantais o chwaraewr. Maen nhw'n cicio tu fewn. Ond gwaith gwych gan Lucas O'Brien. I sicrhau bod y Bale nôl ar ochr Haverwest. A mae'r kick-off yn dod hefyd. Mewn i munudau olaf. Mae'r chwaer yn edrych yn bach yn blinedig o ddau tîm. Mae hi wedi fod yn diwrnod anodd. Mae hynny yn cic berffaith. Reit lawr i ochr arall y ca gan Haverwest. A mae cyfle da nhw nawr i ymosod yn ochr Beisleg. Caio Jones dan Mullet sydd wedi bwyd o hi. Mae o'n chwarae fel y mewnwr. Mae'r Bale yn mynd trwyddo. Gall Ollie Thompson ffeindio'r llinell gais. Na alle fo. Mae o ar hat-trick. Ond na gaiff fo ar y cyfle na. Mae Bale na di mynd ymlaen. A mae gan Haverwest cyfle yn agos iawn i llinell Beisleg i sicrhau y gêm nawr. Sgwrwm i mewn, a mae cyfle ar y tu allan. Ydyn nhw'n gallu ffeindio ffordd i'r llinell? Ydy ma' nhw. Mae Iestyn Predi. Mae dafo bach o cramp fi'n credu. Ond gaiff o cymryd o nawr. Mae bron yn amser i Haverwest dathlu.
Maen nhw ar ei flaen ni yn ffeinal y gwpan o 17 pwynt i ddim yn erbyn Basleg gyda'r cic i ddod. Mae hynny just heibio'r post. Ni weld y cais eto. Da iawn gan Iestyn Predi. Niall Smith, di cicio hi yn bell i'w awyr. Mae Josh Thomas nôl o'i amser yn y cell cosp. Mae mor amlwg. Mae hynny di mynd nôl dweud y dyfarnwr. Da gan Baseg y Bale a maen nhw'n edrych yn i ymosod. Mae Bale na di mynd gefn a ni dal i chwarae. Ond yn y diwedd mae'r dyfarnwr yn mynd nôl am y scrum. Rhagor o'r rwystredigaeth i Basleg. Newidiadau i'r ddau tîm. Dyna fi o'i fainc. Mor bwysig yn rygbi saith bob ochr. Bale na dros y lle i gyd. Gan y diwedd. A dyna hi! A mae Haverfordwest di ennill cwpan saith bob ochr Urdd o 17 pwynt i ddim. A bydd nhw yn mynd nôl i'r gorllewin gyda'r cwpan. Ysgol terfynol yw ysgol Haverfordwest 17, ysgol Basleg dim.
Croeso i ffeinal cwpan y merched yma. Y gêm rhwng Glantaf a Brodin Efwr. A dyma ni Glantaf yn ymosod yn syth y fama. Ydyn nhw am allu sgorio cais cwpl eiliadau ar ôl dechrau'r gêm. Yndi ma nhw! Glantaf yn sgorio cais cyntaf o'r gêm yma yn ffeinal cwpan y merched. Elen Hall yn llwyddiannus efo'r gic yma. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Y bel yn cael ei ledu allan i rif 6 sy'n ochr gamin wych. Megan Jones efo'r cais yma na. Glantaf 7 pwynt i ddim ar y blaen yn erbyn Brodin Efwr yn ffeinal cwpan y merched. Dechreuad arbennig i'r gêm iddyn nhw. Megan Jones yn ail ddechrau'r chwarae. A mae yna bel arall ar y cae fama. Felly mae'r dyfarnwr wedi gorfod stopio chwarae am eiliad. Dyma ni'n mynd yn ôl y fama ar gyfer yr ail ddechreuad eto. Megan Jones yn cicio ni ffwrdd unwaith eto. Brodin Efwr yn ceisio cael gafal ar y bel, ddim cweit yn. A mae Glantaf yn ymosod. Brodin Efwr efo'r bel unwaith eto. Mae'n llwyddo i osgoi y tacl. Mae'r rhedag yn gryf yn fama. Mae'n danos i clyfymder. Cais arbennig i Brodin Efwr. Rhif 8. Beatrice Morgan sy'n athletwr o fri yn ôl ei athrawes. Dyma ni Beatrice Morgan yn paratoi i gymryd y gic, a mae'r gic yn llwyddiannus. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Rhediad arbennig ganddi yn danos pa mor athletaidd ydi. Rhedag i ffwrdd o amddiffyn Glantaf i unioni'r sgôr yn ffeinal cwpan y merched. Glantaf 7, Brodin Efwr 7. A mae'r bel i aros yn y chwarae. O na, dydy ddim. Dyfarnwr wedi deud, felly mae Anwr wedi deud bod hi wedi mynd allan o chwarae fanna. Brodin Efwr yn paratoi i roed y bel i fewn i'r lein. Bydden nhw'n gobeithio ychwanegu'r rhagor o bwyntiau yn ffeinal cwpan y merched. A mae'r bel wedi disgyn yn ôl i Glantaf. Gwaith gwych yn y blaenwr, yn cael y bel yn ôl. Y capten Erin Jones yn fanna, ond ddim cweit yn cael y bas yn gywir. Scrum yn fama ar ôl i Brodin Efwr dasgu'r bel ymlaen. O, Brodin Efwr efo'r scrum yn fanna. Scrum yn gryf. Ydyn nhw'n gallu manteisio ar y cyfle.
Maen nhw'n parhau efo'r meddiant, so mae'r dyfarnwr yn deud bod nhw wedi gwllio nhw bel ymlaen. Scrum arall. Mae wedi bod yn diwrnod anhygoel y chwarae yma yn Mhontscanna ar gyfer y Cystadleuaeth Urdd undeb rygbi Cymru. Da ni wedi gael llawer iawn o gema. Gema merched a'r gema'r bechgyn. Dyma ni'r gêm olaf o'r diwrnod ar gau un. Ffeinal cwpan y merched. Gawn ni weld pwy eitha hi. Glantaf yn dod ymlaen efo yma. Gael ei dal yn ôl gan Brodyn Efwr. Tacl uchal, mae'r dyfarnwr yn deud. Kick osb i Glantaf. Mae'n rhedeg yn syth fewn i'r amddiffyn. Llwydd i ddadlwytho. Mae yna chwaraewr allan ar y chwith efo yna. Mae'n carlamu ymlaen. Tacl arbennig gan Brodyn Efwr. Eleri Morgan efo'r tacl gwych yna. Glantaf yn parhau i ddod ymlaen. Maen nhw'n mynd yn syth i'r amddiffyn. Lledu'r bel allan. Mae'r bel dal yna ar yr asgell. Yn cael ei tynnu nôl gan chwaraewr Brodyn Efwr. Maen nhw'n penderfynu mynd allan ar yr ochr dywyll. A'r ail gais o'r gêm i Glantaf. Yr un chwaraewr o sgoriodd y gais gyntaf, Megan Jones, yn croesi i ymestyn mantais Glantaf yn y gêm. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto, penderfynu mynd lawr yr ochr dywyll, a cais hawdd yn y diwedd. Ail gais o'r gêm i Megan Jones. A mae'n aflwyddiannus y tro hwn efo'r trosiad. A mae Glantaf ar y blaen yn 5 pwynt. Glantaf 12, Brodyn Efwr 7. Y ddau dîm wedi cael degau da chwarae yn y gêm hwn. Glantaf y sgorau gyntaf, Brodyn Efwr yn atab yn ôl, a Glantaf yn ychwanegu rhagor o bwyntiau. A dyma ni hanner amser yn ffeinal cwpan y merched. Glantaf 12, Brodyn Efwr 7. Dyma ni'n barod ar gyfer ail hanner yn ffeinal cwpan y merched. Brodyn Efwr yn barod i ail ddechrau'r gêm yma. Eleri Morgan efo'r gic.
Ond mae wedi mynd syth allan o dir y chwarae. Sgoriwr y ddau gais, Megan Jones yn barod i reid y bel i fewn i'r lein yn fama. Mae'r bel wedi adelamu allan. Pwy sy'n mynd i gael gafal ar ei? Brodyn Efwr sy'n, ond mae'r dyfarnwr wedi stopio'r gêm, wedi deud fod y bel wedi mynd ymlaen. Felly sgrym fydd i o blaid Glantaf. Fydd Glantaf yn hapus iawn os ydy pethau aros fel ma nhw wan. Megan Jones yn rhaid y bel i fewn i'r sgrym, ond ddim wedi cael gafal ar bel eto. Ond y tro hwn Glantaf sydd wedi tasgu'r bel ymlaen. Felly tro hwn sgrym i Brodyn Efwr ydy, a fydden nhw'n gallu manteisio ar hyn. Mae'r bel allan. Ydy Brodyn Efwr yn gallu neud i rhywbeth ddigwydd. Ochr gamu yn fanna. Chwilio am y lle. Dadlwythoi. Mynd y syth amdan am ddiffyn Glantaf. Gwaith gwych yn fanna. Mae'n gwthio ymlaen. Yn torri trwy'r dacl. Cic gosb i Brodyn Efwr. Penderfynu mynd yn syth am amddiffyn Glantaf. Gwneud y wych yma na chwarae'r pwerus iawn. Ydyn nhw fewn. Yndi ma nhw. Arbennig yn fanna. Gan Erin Jones y capten yn dadlwytho'r bel allan. A Brodyn Efwr yn llwyddo i sgorio ail cais o'r gêm. A dyma ni'n gweld y cais unwaith eto. Erin Jones y capten. Chwarae'r pwerus iawn. Chwarae'r bel allan i rif 8. Beatrice Morgan sy'n sgorio i ail chais hi o'r gêm hefyd. Y cic yn aflwyddiannus sy'n golygu bod y sgôr yn gyfartal. Glantaf 12, Brodyn Efwr 12. Efo mond chydig o funudau fynd yn ffeinal cwpan y merched. Gall unrhyw beth ddigwydd. Gawn ni weld pwy eitha hi. Brodyn Efwr yn cicio, ond ydy heb fynd 10 metr. Megan Jones yn trio mynd â'i thîm ymlaen am y Glantaf y fewn yma yn y gornel. Rhif 14. O, mae di mynd yn ôl. Am eiliad y fanna, ni'n meddwl bod i fewn yn y gornel. Y rywsyd mae Glantaf dal efo'r bel yn sgrym iddyn nhw. Dwi'n siŵr be ddigwyddodd y fanna, oedd hi wedi mynd dros y linell, nath hi Ochr gamu, mynd yn ôl, tu ôl i'r linell llais, a doedd hi ddim yn gallu sgorio cais arall i'w thîm hi. Fydd hi'n siomedig iawn efo hynna. Bel nôl yn y sgrym. Ydyn nhw'n gallu sgorio'r tro hwn? Yndi, ma nhw! Megan Jones.
efo'i thrydydd chais o'r gêm. Mae hi'n cael gêm arbennig. Chwaraewr sy'n chwarae i'r Gleision Caerdydd. Dyma ni, mae'n pigo'r bel fyny o'r sgrym, yn ffeindio bwlch yn yr amddiffyn ac yn sgorio trydydd cais o'r gêm. Mae'r gic yma yn ofnadwy o bwysig. Ydyn nhw'n gallu ymestyn y fantais ymhellach? Na di, mae'r gic yn mynd. Glantaf 17, Brod yn efwr 12 yn ffeinal cwpan y plat. Dim ond ychydig o funudau sy'n weddill yn y gêm yma. Bydd Brod yn efwr yn gobeithio mynd yn ôl ar y droed flaen. Megan Jones yn dechrau i ffwrdd, chwaraewr sydd wedi bod yn hannol bob dim y gêm hwn. A mae'r bel yn adlamu'n ffafriol i Glantaf. A maen nhw'n agos iawn at y linell llais. A mae wedi mynd drosodd. Elan Hall efo'r cais yma na. Ag sy'n ni'n deud bod hynna wedi sicrhau y fuddugoliaeth i Glantaf. Y gic yn dod gen Megan Jones yn adlamu yn syth i gyfeiriad Elan Hall. A mae'n llwyddo i groesi'r linell. Glantaf 22 pwynt. Brod yn efwr 12, 10 pwynt ar y blaen efo ychydig o funudau ar ôl yn y gêm hwn. Bounce y mas, ochr chwith, bounce y mas. Bounce y gallan. Lan, gwasgu, lan. Cic yn mynd yn hir o fama. Brod yn efwr yn chwilio am osod. Mae'n mynd heibio'r tacl. A mae'r dyfarnwr wedi deud fod y gêm wedi gorffan. Perfformiad arbennig gan Glantaf. Megan Jones yn hannol bob dim yn fanna. Ac y sgôr terfynol yn ffeinal cwpan y merched. Glantaf 22, Brod yn efwr 12. Glantaf fydd yn mynd adra yn hapus. Y tîm o Gaerdydd wedi cipio cwpan y merched. Ar ddiwrnod anhygoel o rygbi yma ym Mhontsgana.